Не мой. Да, зал. Красавица. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, мин саҥам иһиллэр дуо? Ольга Вадимовна, мин баарбын, атын зумтан киирэн олоробун. Үтүө киһиннэн Анжелика Винокурова диэн аха. Истим Аха, хэп. Үтүө киһиннэн Үтүө киһиннэн Үтүө киһиннэн Үтүө киһиннэн Төрөппүттэр өссө киирэ түспүттэрин кэнниттэн саҕалыахпыт сөп, пока 12 эрэ төрөппүт киирэн олорор. Биир мүнүүтэ ааста. Ольга Вадимовна, Вероника Павловна, миэхэ баһаалыста бастакынан тыл биэриэххит дуо? Мин оскуолам юбилейыгар олоробун. Линяна Евгеньевна, Вилюяна Николаевна кэнниттэн ыраас биэрэхпит сөп? Аха сөп, аха истэбин, иһиттим аха. Төрөппүт буолла өссө кыратык кэтэһэбит. Өйдүөх. Бу ким диэри? Здравствуйте. Үтүө киэһэннэн күндү төрөппүттэрбит. Пока оттон 33 төрөппүт киирэ, өссө киириэхтэрэ, кэтэһэбит, но билигин хаалыахпыт. Сөп? Презентациябытын холбуубут да? Норуот күүһэ өйүгэр, өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар диэн оттон мээнэҕэ этиллибэт. Чахчы даҕаны хас биирдии төрөппүт оҕотун сахалыы төрөөбүт төрүт тылынан саҥардыахтаах, төрүт үгэстэрин билиэхтээх диэн санааттан бу сахалыы тыыннаах, ураты эйгэлээх оскуолаҕа биэрбиккит олус кэрэхсэбиллээх. Онон бу бастатан туран оҕолорбутугар хайаан даҕаны сахалыы ис уйулҕаларын уһугуннаран сайыннарыахтаахпыт. Оҕо төрөөбүт тылын билэр буоллаҕына эрэ кини бэйэтигэр эрэбиллээх, оннуттан бөҕө тирэхтээх, дьоҥҥо дьон-сэргэ ортотугар холкутук саҥарар-иҥэрэр, оннуттан олоххо толору бэлэмнээх киһи буола улаатарын бары билэбит диэн. Бу барыта оттон биллэн турар дьиэ кэргэҥҥэ оҕо хайдах иитиллэриттэн уонна хайдах төрөппүттэрин кытта алтыһарыттан наһаа улахан тутулуктаах. Билэргит курдук, сахалыы эйгэбит кэҥээтин, сайыннын диэн биһи гимназиябытыгар араас элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук, бүгүҥҥү бу тэрээһиммит чэрчитинэн Ийэ тыл оҕо дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэр биһигэ диэн иһирэх кэпсэтиигэ киирбиккитигэр бу киирбит төрөппүттэргэ махталбытын тириэрдэбит. Онуттан бүгүн эһиэхэ иккис кылаас төрөппүттэрэ бу сахалыы эйгэни дьиэ кэргэннэригэр хайдах тэрийэллэрин, үөрэтэллэрин туһунан бэйэлэрин ньымаларын кэпсиэхтэрэ бүгүн. Онон, баһаалыста, бу бүтэһигэ тиһэҕэр дылы истэргитигэр, оннуттан олус туһалаах сүбэни истиэххит, онно бэйэҕит тускутугар. Эрэнэбит. Онон олох бүтэһигэр дылы бары бииргэ, бүтэһиккэ кылгастык кэпсэтиигэ киирэрбитигэр онно кыттыһарын диэн сөп. Оннуттан итинник этэн тураараммын, мин билигин бастакыннан тылы биэриэхпин баҕарабын. Биһиги алын кылаас сүһүөҕүн кафедратын салайааччытыгар Анна Гаврильевна Белолюбская, баһаалыста. Үтүө кэһэннэн убастабыллаах төрөппүттэр. Оттон бу бүгүҥҥү биһиги мустааһыммыт диэн бу оҕолорбут сылтан сыл аайы бу оскуолаҕа киирэр саастаах оҕолорбут сахалыы саҥараллара аҕыйаатар аҕыйаан иһэр. Бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар үксүн нууччалыы кэпсэтэллэр диэн ити кыһалҕабыт биһиэхэ билигин Сытыытык турда. Аһа, ол иһин оттон бу биһиги бэйэбит гимназиябыт иһинэн бу бастатан туран маҥнайгы кылаастарбытыттан саҕалаан мониторингмыт түмүгүнэн эмиэ бурдук маҥнайгы кылаас төрөппүттэрин кытары көрсүбүппүт. Онтон бу бүгүн иккис кылаас төрөппүттэрин кытары мустан олоробут. Уонна бу иккис кылаастар төрөппүттэр аһа эмиэ эһиэхэ ыйытыы ыыппыппыт, опрос, мониторинг бу оҕолорбут иккис кылаас оҕолоро төһө сахалыы кэпсэтэллэрий, баралларый диэн дьиэ кэргэн иһигэр даҕаны оҕолор бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар кэпсэтиилэрин билээри мониторинг ыыппыппыт. Ону билигин ол түмүгүн эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Бастакы ыйытыы оҕоҥ ханнык уһуйааҥҥа сылдьыбытай диэн ыйытыыга маннык курдук таҕыста иккис кылаастар истэригэр бу үс иккис кылаас иккис А, Б, В кылаастар түмүктэринэн маннык буолла. Сахалыы 73 бырыһын, нууччалыы уһуйааҥҥа 27 бырыһыан оҕо сылдьыбыт. Иккис ыйытыыбыт буоллаҕына Оҕоҕун кытта ордук ханнык тылынан кэпсэтэҕиний диэн бу төрөппүт оҕотун кытары хайдах кэпсэтиэ ханнык тылынан кэпсэтэрэ. Манна бу көрөргүт курдук ордук нууччалыы диэн 47 бырыһыан таххан кэллэ биһиэхэ. Онтон тэҥник 27 бырыһыан, 10 бырыһыан ордук сахалыы, э суох ханнык этэй? Аһа уонна 16 сахалыы 10 бырыһыан, ордук сахалыы 16 бырыһыан. Биир показатель диир көстүбэтэх. Диэн көрдөрөн таҕыста. Бу манан бу бу манан көрдөххө даҕаны бу бэйэбититтэн эмиэ улахан тутулуктааҕа көстөн тахсан кэллэ. Төрөппүттэн бу ордук нууччалыы кэпсэтэр төрөппүт уонна тэҥник кэпсэтэр төрөппүт элбэх бырыһыаны көрдөрдө. Оттон уонна бу манна эмиэ өссө эбии этиэхпин баҕарабын оҕолор төрөппүттэр манна оҕолору ыла кэллэхтэринэ эҥин наһаа нууччалыы кэпсэтэр кырдьык төрөппүттэр оҕолорун кытары нууччалыы кэпсэтэллэрин биһи истэбит аҕай. Оннуттан итинтэн эмиэ улахан тутулуктаах дьиэ кэргэнтэн. Онтон дьэ аһылгы барыаххайын эрэ үһүс ыйытыы. Үһүс ыйытыы буоллаҕына, кэтээн көрдөхпүнэ, оҕоҥ дьону кытта ханнык тылынан алтыһарый диэн бу төрөппүт бэйэтэ оҕотун туораттан кэтээн көрөөһүнэ. Манна ордук нууччалыы 34 бырыһыан, 33 бырыһыан тэҥник, 16 бырыһыан нууччалыы, 16 бырыһыан ордук сахалыы уонна биир эрэ бырыһыан олох сахалыы кэпсэтэр. Бу манан эмиэ көрдөххө, үксүн оҕолорбут улахан аҥара барыта ордук нууччалыы кэпсэтэр. Ол иһин бу мониторинынан көрдөххө, биһиэхэ туох бу бүгүҥҥү мустааһыммыт кырдьык туга темабыт мустубут темата актуальная көстөн таҕыста. Этиилэр. Этиилэри Оттон уонна бу бүтэһиккэ буоллаҕына бу проблеманы хайдах кыһалҕаны хайдах хайыахха сөбүй диэн бэйэҕит этиилэргит төрөппүттэр туох этиилээхтэрий диэнтэн саамай элбэх ханнык этиилэр киирбиттэринэн бу маннык мустубут түмүктээтим. Түмтүбүт сахалыы төрүт оонньуулар дьарыктары дьарыктарын тэрийии диэн этии киирдэ. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ сахалыы тылынан кэпсэтиэхтээх диэн. Сахалыы кэпсээннэри, остуоруйалары, үһүйээннэри оҕолорго элбэхтик иһитиннэрии уонна сыаҥкалары туруорааһын. Оскуола уонна төрөппүт биир сыаллаахтык былааннаан сахалыы тыыннаах тэрээһиннэри ыытааһына, оҕо оҕону кытта сахалыы алтыһар эйгэтин тэрийээһин, оҕолорго сахалыы мультик киинэ көрдөрүү, биир күн сахалыы, сахалыы таҥас, сахалыы кэпсэтээһин диэн бу оскуолаҕа анаан биир күнү аныаххайын диэн этии баар этэ. Уонна төрөппүт бэйэтин холобурунан иитиитэ, ийэ уонна аҕас чугас дьонноро бэйэ-бэйэлэрин кытары сахалыы алтыһыылара диэн этиилэр киирбиттэр. Элбэх этии киирбит этэ, онтон бу сүрүннээн ханнык этиилэртэн элбэх этии киирбитин бу биһиги түмэн таһаардыбыт. Сөп, махтал, Анна Гаврильевна. Басыбал төрөппүттэр бу ити анкета түмүгүнэн эһиэхэ ыйытыылар бааллар дуо? Я копил 300 тысяч после того, как ты вышел. Ити этиилэргэ өссө төннүөхпүт. Ити олус үчүгэй этиилэр киирбиттэр. Бу төрөппүттэр именно эппит бэйэҕит этиилэргит. Ити этиилэртэн бүтэһиккэ кэпсэтиилэргэ хайаатар даҕаны таарыйан ааһыахпыт сөп. Оттон бу ити анкета түмүгүнэн көрбүппүтүн курдук оттон сүрдээх бу уопсайынан Именно биһиги бу оҕобутун сахалыы тыынынан, сахалыы эйгэҕэ үөрэтээри киллэрбит буоллахпыт, оттон биллэн турар бу барыбыт кыһалҕата буолар сөп. Онон баһаалыста бүгүҥҥү үлэбит таһаарыылаах буолун, бу туох эмит туһалаах, туох эмит хамсааһыннары аҕалыа диэммит оттон бу мустан олоробут сөп. Онон баһаалыста барыгытын көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт сөп. Онон мин билигин билиһиннэриэм этэ, биһиэхэ манна бу иккис кылаас кылаас салайааччылара кэлэн олороллор. Иккис Б кылаас салайааччыта Ольга Вадимовна, иккис А кылаас салайааччыта Светлана Еремеевна уонна иккис В кылаас салайааччыта Эжанна Николаевна. Уонна алын кылаас салай алын кылаас сүһүөхтэрин салайааччыта первый А кылаас учуутала Анна Гаврильевна. Уонна мин уйулҕа үлэһитэ, социальный педагог Вероника Павловна. Үлэбитин саҕалыыбыт. Мин билигин былаан оттон бастатан туран тылы биэриэхпин баҕарабын. Бу оҕону хайдах сахалыы саҥардар уонна туһунан бэйэтин сүбэтин биэриэҕэ билигин Ийэ тыл кэскилэ республикатааҕы хамсааһын салайааччыта биһи маҥнайгы Б кылааспыт төрөппүтэ биһиэхэ манна киирэн олорор Вильяна Николаевна Никитинаҕа баһаалыста. Билэбин да үчүгэйдик. Аха, иһиллэҕин. Баһаалыста. Төрөппүттэргэ бу мунньаха киирэн олорор төрөппүттэргэ уруйайхал буоллум. Мин буоллаҕына бэйэм ити эппиттэрим курдук уопсастыбаннай хамсааһын салайааччыта, онто идэбинэн омук тылын учууталабын. Бэйэм университекка үлэлээбитим. Педагогикаҕа 12 ыстатыйалаахпын уонна буоллаҕына биир туох омук тылын үөрэтиигэ учебный пособие соавторабын. Уонна буллаҕына билигин тугу кэпсиэхпин баҕарабыный диэн бастатан туран бу кыһалҕа турда, улахан кыһалҕа турда, оҕолор олох наһаа нууччалыы эрэ хаҥарар буоллулар. Оттон нууччалыы хаҥараллара туох да куһаҕана суох биллэн турар, ол эрэн биһиги икки тылынан саҥарар оҕону иитэн таһаарыахтаах буоллахпыт. Дьэ, сорукпут онно сытар. Тоҕо диэтэххинэ төрөөбүт тылбыт саха тыла уонна оттон оҕо төрөөбүт тылынан саҥарара туохха нааданый да билэргит буолуо, ол эрэн оттон манна кыратык биирдэ хатылаан ылыым. Бэйэтин тылынан саҥарар, бэйэтин омугунан саҥарар оҕо ордук эрэллээх буолар. Тоҕо диэтэххинэ, холобура, кини бу бэйэтин сирэйин көрөр уонна буоллаҕына, онтон саҥарар тыла буоллаҕына, нуучча эрэ буоллаҕына, бу киниэхэ буллаҕына маннык психологическай дисбаланс үөскүүр. Инньэ гынан кини мунаахсыйар түгэнэ элбэх буолар. Бу буоллаҕына уопсайынан олоҕор бүтүннүү ол көстөр, карьера оҥосторугар даҕаны, дьиэ кэргэнин тэрийэригэр даҕаны барыта ол барытыгар дьайар. Ол иһин буоллаҕына бу эрэллээх, бэйэтэ күүстээх, тирэхтээх буоларыгар оҕо хайаан даҕаны бэйэтин тылынан саҥарыахтаах. Онтон биһиги өйдөөн көрөрбүт курдук, холобура, нуучча кыра эрдэҕинэ наһаа нууччалыы барбыт оҕо хомойуох иһин кэнники сахалыыга төннөрө наһаа уустук. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу кыра эрдэҕиттэн биһиги бу төрөппүттэр оҕо сахалыы саҥарарыгар болҕомто ууруохтаахпыт. Билиҥҥи түгэҥҥэ оннук эрэ табыллар буолла. Тоҕо диэтэххинэ, билигин бу оҕолор наһаа ити YouTube диэн наар үксүн буруйдууллар, оттон YouTube буруйдаах буолуо төрөппүт бэйэтэ биэрэр буоллаа YouTube-у. Онно холобура наһаа нууччалыы саҥарар буоллулар, аны сахалыы саҥарбатах оҕону итэппитим курдук өссө биирдэ хатылаан этэбин дии. Сахалыы саҥарбатах оҕо кэнникин сахалыытыгар төннөр уустук уонна буоллаҕына биир эрэ тылланар. Ити практика да көрдөрөрүнэн олох олоххо да көстөрүнэн уонна наука да этэринэн бу оҕо кыра эрдэҕиттэн сахалыы төрөөбүт тылынан саҥарыахтаах диэн дии. Уонна оттон икки тылынан саҥарыы үчүгэйдээҕин туһунан аан дойдуга барыта дакаастанан турар. Икки тылынан тэҥи икки тылынан тэҥинэн саҥарар оҕо икки тылынан толкуйдуур буолар. Ол аата мэйиитэ икки икки араас тылынан толкуйдуур уонна ол аата буоллаҕына мэйиитэ ордук сайдар. Толкуйдуур дьоҕура олус ордук киэҥ уонна били туох буолар сайдыылаах буолар. Ол иһин мэйии сайдарын туһугар оҕо икки тылынан толору саҥарыахтаах. Аны маннык смешанный билингвизм уонна били туох формальный билингвизм диэн баар дии. Ол смешанный билингвизм диэн ити алдьатыылаах ити ыһытар. Оҕо наһаа буккуйан саҥарар буоллаҕына киниэхэ бастатан туран ханнык даҕаны били туох толкуй иҥмэт. Иккиһинэн буоллаҕына били идентификация, этническая идентификация диэҥҥэ киниэхэ эмиэ хайа да өттүгэр кыайан барбат. Нуучча, нуучча диэҕин нуучча буотах, хаха диэҕин хаха буотах буолан хаалар. Ол иһин ити сахалыы саҥардаҕына оҕо сахалыы саҥарыахтаах, нууччалыы саҥардаҕына нууччалыы саҥарыахтаах. Ону холобура бу иккис кылаас оҕолоро диэн хайыы үйэ улахан оҕолор буолла. Дьэ ону кинилэри кытта кэпсэттэххинэ бу биһиги омукпут саха омук бэйэбит тылбытынан толору хаҥарыахтаахпыт, онтон нууччалыы хаҥарыахтаахпыт. Нууччалыы хаҥардахына олох нууччалыы уонна сахалыы толору буккуйбакка хаҥарарын иһин өйдөтөн уонна бу биһигини кытта олох сахалыы кэпсэт диэн буолуохтаах сөп. Дьиҥинэн биһиэхэ буллаҕына нууччалыы кэпсэтэргэ кэпсиккыйан кэпсэтиэ буоҕа диэн билигин уонна куоракка кыһалҕа олох турбат. Нууччалыы эйгэбит наһаа элбэх киэҥ, ханна бардыҥ да барда нууччалыы эйгэ холобура буолар, ол иһин буоллаҕына кини языковой барьер диэн иһин биир буох буолар. Уонна оттон билигин тыаҕа даҕаны оннук буолла. Тыаҕа бу оҕолор интернет көрөннөр нууччалыы хаҥарарга языковой барьер диэннэрэ суох. Ол иһин онно кыһалҕа олох суох дьиҥэр. Онон буоллаҕына хайаатар даҕаны били дьэ хахалыы хаҥардаһатыахтаахпыт. Хахалыы хаҥардарга дьэ хайдах гыныахха нааданый? Бастатан туран төрөппүт бэйэтэ хахалыы хаҥарыахтаах. Холобура, төрөппүт бэйэтэ бу оҕотун көрөн туран нууччалыы хаҥарар буоллаҕына, кини биллэн турар эйиэхэ нууччалыы кэпсэтэр. Эбэтэр дьиэ иһигэр эмиэ били төрөппүт бэйэтэ ыраастык саҥарарын сирдэниэхтэ, сирдэтиниэхтэ бэйэтин маннык кэтээн көрүөхтээх уонна онтукатын сөпкө хаҥараһатыахтаах сөп. Оччоҕуна оҕо били Ким биир оҕо бу кыра сааһыгар төрөппүтүн үтүктэр. Онон холобура бу оҕону үөрэппэккэ төрөппүт бэйэтин иитиннэҕинэ оҕотун ынды тэҥҥэ кинини кытта барсар. Ол иһин бастатан туран төрөппүт наһаа болҕомтолоохтук онно сыһыаннаан оҕолоргутун кытта олох сахалыы эрэ кэпсэтиҥ. Уонна буоллаҕына били туохха киниттэн эмиэ ирдиигит эһиги кинини кытта кэпсэтэригэр хахалыы хаҥар диэн. Холобура мин кыыһым билим бастакы кылаас диэтим диэн мин кыра эрдэҕиттэн мин ол биллэн турар болҕомтоҕо болҕомтобун уурбут буолан билигин кини икки тылынан олох толору наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр. Наһаа түргэнник тох да кыһалҕата суох олох толору сахалыы кэпсэтэр, наадыйдаҕына нууччалыы кэпсэтэр. Ону буллаҕына кини көһөр ньыманы итинник тылтан тылга көһөр, толкуйтан толкуйга көһөр ньыманы итинник буоллаҕына ордук оҕо баһылыыр. Аны итинник тылтан тылга чопчу көһөр оҕо буоллаҕына атын омук тылын үөрэтэргэ эмиэ наһаа дөбөҥнүк ылынар. Тоҕо диэтэххинэ кини хайыы үйэ ол ньыманы баһылыыр, ону ол ньымаҕа кини атын үһүс, төрдүс тылын туруоран эрэ биэрэр. Ол иһин кини били языковой барьер диэни хоччо суох буолар. Ити бииринэн, иккиһинэн булааны били толкуйдууругар эмиэ ньыманы баһылыыр буоллаачы. Уоннаттан икки тылы баһылыыр оҕо буоллаҕына били толкуйдуур холобура хахалыы хаҥардахпына хахалыы тыл сыһыарыынан уларыйар, нуучча тыла предлогунан уларыйар, тыллар араас-араас буолаллар эбит диэн били өйүгэр хайыы үйэ баар. Ол иһин кини атын омук тылы холобура ылынарыгар бу атын тыл ол иһин маннык оҥоһуллар эбит диэн били кини өйдүүр эрдэттэн. Ол иһин киниэхэ маннык туох даҕаны ыарахан холо психологическай ыарахаттыы эмиэ суох буолар. Уонна буоллаҕына били бары билэрбит курдук сахалыы саҥарар оҕо маннык дорҕоон диапазона киэҥ. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ мурун дорҕоонноро бааллар, ү, ö баар, ол иһин буолан холобура биһи юя да диэхпитин сөп, ү, ö да диэхпитин сөп, уонна буоллаҕына били хөпкө хаҥараллар, холобура английскайга даҕаны girl диэбэккэ girl диэҕэ да, эбэтэр hello диэбэккэ hello диэҕэ. Ити придыхательный дорҕооно кини баһылыыр буоллаҕа дьэ хайыы Уонна оттон били саха тыла уопсайынан сахалыы мындыр толкуйу. Саха былыр-былыргыттан наһаа мындыр. Хэп тоҕо диэтэххинэ кини үлэлээн тымныы, тыйыс тымныы дойдуга олорбут буолан, кини тыыннаах хаалар туһугар наһаа элбэҕи үлэлиэн наада. Онтон үлэлиир омук хим биир ордук били логиката хайдыылаах. Ол иһин буоллаҕына бу хахалар ордук математикаҕа хайдыылаахтар сөп. Ону дьэ ол айылҕаттан бэриллэн кэлбит ити математикаҕа мындыр толкуйу, айылҕаттан кэлбит били олоҥхоһут да буолуон сөп, тойуксут да буолуон сөп. Ону буоллаҕына кини ити тылынан толору, бэйэтин тылынан толору хаҥаһарар буоллаҕына ордук сайдар. Аны икки тылынан толкуйдуур оҕо эмиэ логиката ордук сайдар, холобура биир тыллаах оҕотооҕор. Аны смешанный билингвизм диэн наһаа айта хаамай алдьатыылаах көстүү итиһитэр смешанный билингвизм диэн. Итиннэ иһики олох наһаа болҕомтоҕутун ууруохтааххыт, бу нууччалыы хаҥардаҕына олох нууччалыы, хахалыы хаҥардаҕына хахалыы диэн. Оччоҕуна буоллаҕына кэнники били чопчу араарар буоллаҕына уонна Уонна булаҕаны маннык оҕоҕут ханнык таһымнаах тылынан ханнык таһымнаах саҥарар даҕаны хоннук таһымнаах кини атын тылга көһөр. Холобура, бу күннээҕинэн бу боростуой эрэ тылынан кэллибит бардыбыт эрэ диэн саҥарар оҕо омук да тылын бу кэнники ити эрэ таһымынан билиэҕэ. Онтон холобура бу мындыр туохтаан мандар уус-ураннык ыраастык бу саҥарар буоллаҕына оҕо бэйэтин тылынан саҥарар буоллаҕына ол таһыма тылтан тылга көһөн иһэр. Мин били омук тылын учуутала идэлээх быһыытынан инник чопчу этиэхпин баҕарабын. Уонна буоллаҕына дьэ бу төрөппүттэр биһиги манна олох үлэлэһиэхпитин наада оҕолорбутугар. Уонна оҕолорбутугар эрэ буолбакка бу ыччат нууччалыы хаҥараары гынна диэн бэйэлэрин бу кыһалҕа курдук ханыыр дьоннор биһигини кытта үлэлииргэ кыттыһыҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Холобура бу туохха ийэ тыл кэскилэ хамсааһын уопсайынан төрөппүттэри кытта үлэлиир сыаллаах соруктаах тэриллибитэ. Бу манна бу сахалыы иитии үөрэтии туох туһалааҕый диэн өйдөтөргө төрөппүттэри кытта бу сахалыы иитии үөрэтии ньымаларын туһунан сырдатарга диэн аналлаах. Ол чэрчитинэн холобура бу ахсынньы 2020 сыллаахха республикатааҕы ситим тэриллибитэ. Ол ситим буоллаҕына маннык хас биирдии оскуолаҕа, уһуйааннарга бу төрөппүттэр бөлөхтөрүн, төрөппүт кыһата диэн ааттаах төрөппүттэр бөлөхтөрүн тэрийэр соруктаахпыт сөп. Бу ол курдук ааспыкка учууталлар бу бастакы кылаас учууталлара эмиэ маннык мунньах тэрийэннэр бу бастакы кылаастартан төрөппүттэр мустаммыт ягыныга төрөппүт кыһата диэн бөлөх тэриннибит. Онно буоллаҕына ити бастакы ыҥырыыбыт тиийбит буолуохтаах бөлөхтөргө бу оҕоҕутун кытта сахалыы кэпсэтиҥ диэн итинник итинник араас таһымнаах, араас быһыылаах үлэни ыытыахтаахпыт, конкурстары игин толкуйдаан уонна буоллаҕына бу осенен төрөппүккэ өйдөтөр үлэни ыытарга. Онно кыттыһыаҕыҥ диэн ыҥырабын. Уонна оттон уопсайынан YouTube көрдөрөр да буоллах уопсайынан били олох төлөпүөнү эмиэ көрдөрүмэҥ диэн билиҥҥи үйэҕэ эмиэ мин оттон мин көрүүбэр хайдах эрэ курдук ол гынан сорох дьоннор олох көрдөрүмэҥ диэн эмиэ буолаллар. Оттон мин оҕобор үс сааһыгар дылы көрдөрбөтөҕүм, оттон кыра-кыралаан иһин биир көрөр эрээри олох маннык хайыыбын, нормалыыбын, ол эбэтэр күҥҥэ хаамай-хаамай уһаабыта чуордун игин мүнүүтэ көрдөрөр биир чаас чуордун мүнүүтэ тоҕо диэтэххинэ хараҕар игин куһаҕан диэнти. Уонна оттон билигин дьиҥинэн сахалыы канал элбэх ээ. Сахалыы контент элбээн эрэр. Холобура наһаа элбэх контеннаах Чохоон канал баар, Ону таһынан Саха оҕото диэн канал баар, Чыып-чаап диэн канал эмиэ хаҥарылынна. Саха оҕолорун блогер, блогер оҕолор эмиэ бэйэлэрэ канал бөҕөнү арынан Ютубка иһин контент элбэх, сахалыы мультик иһин диэтэххинэ, чохоон иһин диэтэххинэ барыта тахсан кэлэр. Онон төрөппүттэр кытаатыаҕыҥ, бу омукпут тыла тыыннаах хааларын туһугар биһиги бу бөлөххө үлэлиэҕиҥ. Оттон бөлөххө үлэлээбэт да буоллаххына төрөппүттэр бу өйдөөн, бу оҕом кырдьык хахалыы толору хаҥырымаары гынна диэн өйдөөн бэйэҕэ тылланаҥҥыт дьиэҕитигэр кинигэтэ ааҕан, бу кэпсэтиигэ болҕомтону ууран, эгин дьарыктанаргытыгар ыҥырабын. Манан бүттүм. Махтал. Ульяна Николаевна махтал эһиэхэ. Отун бу маҥнайгы кылаас төрөппүттэрэ олох бөлөхтөрүнэн бу чахчы сүрдээх элбэх идеялаахтар. Бу идеялар оттон олоххо киирэригэр уже хамсааһыннары оҥорон эрэллэр. Оттон ол бөлөххө эссе эбиллиэхпит диэн эмиэ баҕа санаа баһаам. Махтал Ульяна Николаевнаҕа туох баар дуу, ыйытыы баар дуу? Ыйытыы суох да? Аһа, сөп, махтал. Так, билигин булан оттон куорат условиятыгар уол оҕону ийэ тылынан иитии дьиэ кэргэн холобуруттан диэн туһунан истиэҕиҥ. Бу манна иккис Б кылаас төрөппүтэ аһа, Саха сирин норуоттарын культураларын нуучча тыллаах оскуолаларга бэһистэн тохсуска дылы кинигэтин ааптара, Дьокуускай куорат лицейин история уонна култуура учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Линиана Евгеньевна Уйгурова, баһаалыста. Үтүө күнүнэн улахан оҕом иитиллэр кыһатын учууталлара убаастабыллаах Ольга Вадимовна, мин бүгүн куорат условиятыгар уол оҕону ийэ тылыгар ийэ тылынан хайдах иитэрим иитэрбин бэйэм дьиэ кэргэним холобуран кэпсиэм. Бүгүҥҥү мин кэпсээммин саха норуотун киэн туттар суруйааччыта Наталья Харлампьева «Сахаҥ тылыгар итэҕэйээр» диэн хоһоонунан саҕалыырбын көҥүллээҥ. Кэпсэт хайа да тылынан, улуу Пушкинныын нууччалыы, Шекспир тылыгар сүгүрүйэ, английскайдыы да саҥарар. Быһаарыс хайа да тылынан, дабай сыырдары, хайалары, өйүҥ-санааҥ чыпчаалынан итэҕэт хайдах кыайаргынан, арар арай иэйэр буолаар дуу төрөөбүт төрүт тылгынан, сахам сайдаҥ тылынан. Кутуҥ-сүрүҥ кистэлэҥин, тапталыҥ истиҥ иэйиитин, дьолун үрдүк өрөгөйүн, мунчаарыы муҥкук муҥун сахалыы этээр, сахалыы иэтээр. Оччоҕуна эйигинниин айбыт айылҕаҥ алгыһа аргыстаһыа мэлдьитин, ийэ тылыҥ иилии кууһан араҥаччылыа, арчылыа. Тапталгын, дьолгун, кырдьыккын сахаҥ тылыгар итэҕэйээр, төрөөбүт төрүт тылгынан олоҕуҥ суолун солоноор. Наталья Харлампьева түүр омук үлтүркэйэбин диэн кыһыгар анаан суруйбут хоһооттон саҕалаатым. Улуу суруйааччы, саха норуотун улуу суруйааччыта бу хоһооно дириҥ ис хоһоонноох биһиги куорат условиятыгар олорор дьиэ кэргэттэргэ дьиэ кэргэҥҥэ олох тоҕоостоох темаҕа суруллубут диэн эһиэхэ төрөппүттэргэ билиһиннэрэбин. Биһиги Уйгураптар диэн икки уол оҕолоох ыалларбыт куорат условиятыгар уонна эйгэтиттэн эйгэтиттэн да оҕо үөрэнэр иитиллэр эйгэтиттэн олох тутулуктаах. Биһиги бастан туран оҕолорбут, уолаттарбыт сахалыы куттаах сүрдээх, сахалыы санаалаах, киһилии киһи буола улааталларын баҕарабыт уонна ол туһугар үлэлиибит. Бастан туран онно бэйэ холобура. Төрөппүт бэйэтин холобура улахан оруоллаах дии саныыбыт. Бэйэккэр дьиэ иһигэр бэйэккэрдигэр кэпсэтии сахалыы буоллаҕына, оҕо эмиэ сахалыы саҥарар, бэйэтин ийэтин тылынан саҥарар. Иккиһинэн, төрүт культураҕа, саха төрүт культуратыгар сыһыарыахха наада диэн бэйэм санаабын этэбин. Ол курдук холобура биһиги дьиэ кэргэҥҥэ киирэр ааҥҥа сахалыы сиэлинэн харысхал, да, сахалыы алаадьылаан дуу, эбэтэр саха бырааһынньыктарын Ньукуолуну барытын ыһыаҕы дьиэ иһигэр сахалыы иһитинэн хомуһунан оҕо көрө сылдьан онтон барытыттан үөрэнэр. Иккиһинэн, биһиги дьиэ кэргэҥҥэ ийэ тылынан иитиллэригэр биир Эбэ, эбээ күнэ диэн күннээхпит, холобура уолаттарбыт суббота күн эбэлэригэр бараллар, ол эбээ күнүгэр баран эбэлэри кинилэргэ сахалыы остуоруйа кэпсиир, олоҥхоттон быһа тардан ааҕар, сахалыы мультиктары көрөллөр, саха тылынан чохоон биэриитин көрөллөр. Ол эбээ күммүтүгэр оҕолорбут сахалыы эрэ саҥараллар. Үсүһүнэн, тыа сиригэр чугас тыа сиригэр чугас киһини чугас уонна үлэни кыайымтыа буолар уолаттар иитиэхпитин баҕарабыт. Ол иһин быыс буллубут даҕаны уолаттарбытын төрөөбүт дойдубутугар Үөһээ Бүлүүгэ дьоммутугар, ийэлээх аҕабытыгар ыытабыт. Онно тиийэн уолаттар, онно тиийэн уолаттар эһэлэрин кытары үлэҕэ тэбис-тэҥҥэ уһуйуллаллар. Ол курдук окко, окко сыһыаннаах сахалыы тыллары билэн кинилэр тылларын саппааһын кэҥэтэллэр, холобура, уонна сайынын, күһүнүн сир аһыгар, булка улахан уол Артем тэбис-тэҥҥэ аҕатын кытта сылдьыһан, эмиэ сахалыы культураҕа, саха тылына сахатын тылын саппааһын кэҥэтэр кэҥэтэр уонна биллэн турар оҕо истэ сылдьар тылын тылынан саҥарар. Ол курдук элбэхтик сахалыы кинигэни аахтара сатыыбыт, элбэхтик. Мин холобура уолум математикаҕа, ахсааҥҥа интэриэһин көрөммүн бэйэм сахалыы хордахтары оҥорон үөрэтэбин. Холобура, уонна киэһэ өттүгэр, холобура, дьиэ иллэҥ кэмигэр, ийэлээх аҕа иллэҥ кэмигэр оҕолору кытары сахалыы остуол оонньууларын ыытыахха сөп. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ иллэҥ буоллубут даҕаны, эрдэ үлэ кэннэ эрдэ кэллэхпитинэ, хабылыктаан, хаамыскалаан куоталаһабыт. Оҕо онно эмиэ ийэ тылыгар чугаһыыр. Билиҥҥи төрөппүт бэйэтин иннигэр туруорар сыала сахалыы олох күүскэ сайдар, тэтимник сайдар олох олоххо бэйэтин оннун булар киһини иитии диэн мин саныыбын, сыаналыыбын. Ол иһин улатарбын онно оннукка ону ирдиибин, ону оннукка оннук дьон буолан иитиллэллэригэр условия туруорабын. Ол курдук сахалыы саха атах оонньууларыгар чугас, сахалыы спорт көрүҥнэригэр чугас буоллун диэммин Уйбаан Белолюбскай Боотур куруһугар суруттарбыппыт. Онно тулус, дьулуй, тулус, дьулу, дьулус, тулуй, кыай диэн этиини иннигэр тутан дьарыктаналлар. Ол курдук мас тардыһыыга, тустууга, атах оонньууларыгар, ол эмиэ уол оҕо куорат условиятыгар иитиллэн, сахалыы ийэ тылынан иитиллэн тахсаргар олус улахан оруоллаах диэн этэбин. Убаастабыллаах төрөппүттэр, мин манан бүтэбин. Ыйытыы баар дуо? Махтал, Линяна Евгеньевна, эйиэхэ үтүө сүбэҕит иһин, наһаа үчүгэй сүбэлэри биэрдигит. Онтон ыйытыы баар былаана, баһаалыста, Линяна Евгеньевнаҕа биэриэххэйиҥ дии. Суох да? Аха, сөп, махтал өссө төгүл. Аха. Так, билигин буллаҕына, билигин иитии алта принципэ диэн туһунан биһиэхэ иккис В кылаас төрөппүтэ, Саха Республикатын Билим алын академиятын тэрийэр уонна методическай салаатын салайааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Нюргиана Леонидовна Макаровнаҕа баһаалыста биһиги тылы биэрэбит. Нюргиана Леонидовна иһиллэр дии? Иһиллэр аһа. Үтүө киэһэнэн басталлаах төрөппүттэр, учууталлар. Мин бу бэйэм выступлениебын тохсунтан саҕалыахпын баҕарабын. Биһиги мин бэйэм дьиэ кэргэммэр оҕолорбор мин бэйэм хайдах иитиини ылбыппынан, миэхэ дьонум төрөппүттэрим хайдах иитии биэрбиттэринэн, эбээм, эһээм, төрдүлэрим, аймахтарым бары миэхэ хайдах сыһыаннаспыттарыттан миигин көрөммүн бу алта бириинсиби дьэ оҥордум. Уонна ол туһунан эһиэхэ кыратык кэпсэппин баҕарабын. Мин биһиги бэйэбит туспутунан кэпсиир буоллахпытына, бу улахан кыыһым иккис Б кылааска үөрэнэр ЕГНД-ҕа. Ааппыт сахалыы Нарыйа диэн, мин бэйэм аатым эмиэ сахалыы Ньургуйаана диэн, папабыт аата эмиэ сахалыы Ньургун диэн. Онтон дьэ кыра кыыспыт аата нууччалыы Надя диэн. Туһунан кинилэргэ кэпсиэм. Так, бу бастакы принцип былаана сыал диэн биһиги улааттаҕына уже туох идэлээх уонна үлэһит буоларын биһиги эрдэттэн бэлэмниэхтээхпит уже сыал туруораммыт конкретно. Холобура, бу омук дойдулара ити сайдыылаах дойдулар бары уже оҕолорун ким буолуохтааҕын эрдэттэн, кыра эрдэҕиттэн уже онно сыллаах сыттах иитэн таһаараллар. Именно онно онно хайысхалаах холобура туора бизнесмен игин буолуохтарына буоллахтарына ол чааһыгар элбэхтик дьарыктаан онно элбэхтик сырдатан игин онтон биһиэхэ буоллаана холобура чулаахтаҕына бэйэтэ билиэҕэ игин диэн буолан хаалар диэн холобура ханна эбит или быраас буолуо чэ эбэтэр ханна эмэ били учуутал кытары конфликтаһан игин хайаатахтарына ол предметтэн тэйэн хааллахтарына кинилэр уже көрүүлэрэ эмиэ атын буолан сөп били оҕо бэйэтэ тас дьону кытары эйгэни кытары хайдах алтыһарыттан били характерыттан барар буоллаа диэн. Ол иһин биһиги уже билиҥҥи олох ирдэбилинэн оҕобут ким буолуохтааҕын уже ону настройкаламмыт улаатыннарыахтаахпыт онно куруһуоктарга, эбиттэртарга сырытынаран. Так, онтон иккис принцип былааны телефон, телевизор диэн бу бүтэһик бу бүтэһик сылга пандемиянан сибээстээн бары телефон, телефон, интернет эрэ буоллубут, онтуката суох биһиэхэ туппутта хамсаабат, туппутта кэлбэт, туппутта көстүбэт. Ол иһин биһиэхэ хайдахтааҕына оҕолорго барытыахпыт суох телевизорыттан, телефонтан тэйин диэн. Наоборот, биһиги кинилэр кинилэри хайыахтаахпыт туһан туһан туһанан именно как инструмент курдук туһанарга дьулуһаатыахтаахтар. Холобура, телефону телефон курдук эбэтэр наадалаах информацияны ылан көрөр, бэйэтигин билиитин эбии кэҥэтэн, холобура, если холобура оҕон хатаан маннык уйкугааны хатаан истэн өйдөөбөт, холобура, смыслын били тиийбэтигин буоллаҕына, уже YouTube көрөн холобура көрөр буоллаа дии географическай сир тутулугун, айылҕа көстүүлэрин хартыынаны көрөн химби телевизорынан иин көрөр буоллаа дии BBC канал иин көрөн холобура уонна иһити баарын ити үөһэ мустайдаабыттар эмиэ эппиттэрин курдук бу сахалыы туохтар YouTube каналлар да били оҕолор бэйэлэрин саастыылаахтарын бэйэлэрин саастыылаахтарын хайдах бу уступайдыылларын игин били көрөллөрүн курдук ити кырдьык чохоон бу холобура биир үчүгэй туу көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу целевой фонд будущих поколений көрдөөх наука диэн туохтаахтар, каналлаахтар көстөр да? Суох, көстүбэт. Олор манна көрдөөх наука диэн каналлаахтар манна бу оҕолор бэйэлэрэ науканы үөрэтэллэр. Ол ону кэпсээн хаҥараллар барыта сахалыы ону холуора били окружающий мир диэн эбии дополнение курдук маны оҕолорго көрдөрүөххэ сөп хайыбын. Онтон буоллаҕына дальше иккис, үһүс принциптэр бу үлэни таптыырга үөрэтии диэн. Үлэни таптыырга үөрэтии диэн биһиги оҕолорбутун үлэлииргэ үөрэтиэхтээхпит. Үлэни хайдах даҕаны үлэ буоллун, именно выборочно ол оҕоҕо кини сөбүлүүр наар иһит хомуйар, наар таҥас хомуйар игин үлэни буолбакка арааһынай үлэтин бартын киниэхэ биэриэхпитин наада, чтобы хайдах баар үлэттэн толлубакка мен оны сатаабаппын деген диэбит курдук уже бартыгар бэлэм универсальнай буолар ситиһиэхтээхпит от буола от, мас буола мас, хаар буола хаар, иһит буола иһит, таҥас буола таҥас бартыттан тэҥҥэ сылдьыһан бартыр бэлэм буоларын хайы наада дии Төрдүс принцип былаана хаччыны тутта үөрэнии диэн билиҥҥи кэмҥэ билиҥҥи үйэҕэ бу хаччыта суох биир хаччы элбэх оруолу оонньуур кинилэр бу аныгы үйэҕэ потребность элбэх уонна туох барыта хаччыттан тутулуктаан билэбит ол. Ойуурга били хүүрэ сылдьарын били урукку көрүү уже кыра тохтур влияйтыыр диэххэ сөп. Оннуга олоххо оннука инникитин даҕаны кинилэргэ оҕо бэйэтигэр бу именно хаччыны сөпкө туттааһына тохтуур роль оонньуур дьаһанныыбыһа. Копи гынар дуу, эбэтэр бартына расходтаан кээһэр дуу, итинник отношения биһиги эмиэ бу хайыахтаахпыт оҕобутугар биллэрэ туһаннара аахтара үөрэтиэхтээхпит сөп. Маҕаһыыҥҥа ыыттахпытына ызлааччытын, эбэтэр карточканан туттар буоллаҕына ол карточка лимиттээҕин, барытын уже билиҥҥиттэн Сыйыһыдьахтаахтар, билиэхтээхтэр диэн сөп. Аны бэһис принцибин былаан төрүччү диэн сөп. Бу төрүччү диэн оҕо кимтэн кииннээн, хантан хааннааҕын эбиһээт билиэхтээх. Холобура, бу биһиги бу бу билигин бу олоро сааспыттан бэйэбит поколениебытын инники ааспыт эһээлэрбит, эбээлэрбит, хос эбээлэрбит ханна төрөөбүттэрин, төрдүлэрин, төһө халыҥ аймахтаахтарбыт миигин барытын холобура сорох өттө билиэ суоҕун сөпчү. Онно биһиги бу төрүччүбүтүн эбэһээт үөрэтиэхтээхпит. Төрүччүбүт биһиги биллэхпитинэ, бу генетический уровньутар, клеткабытар хаалан хаалар, оччоҕуна оҕобутар ол информация бэриллэр. Уонна оҕо доруобуйата чөл буолар уонна тииһэ бөҕө буолар һэ ити туох звук мудрости корни диэн бу төрүччүттэн тахсар эбит генетический информациянан барыллан билигин биһиги оҕолорбутугар бу төрдүбүтүн хантан ханнаахпытын кимтэн кииннээхпитин манна эбэһээт биһиги биллэриэхтээхпит оҕолорбутугар уонна ол төрөппүтүн дойдутугар оҕону эбэһээт сытытынаран көрдөрүөхтээхпит дии саныыбын. Били холобура сорох ити сорох оҕолор тупсиллэр диэн ну кто-то там по маминой линии кто-то кто-то диэбит курдук холобура иһин биир инниктэн иһин биир хаҥараллар ону бу олох уже баар ону хайдахтаан гынан биһиги уларытар кыахпыт ол иһин биһиги уже сахалыы бу эбээбит эһээбит хос эбээбит диэммит эдьиийбит балтыбыт күтүөппүт, саҥаспыт игин диэн уже маннык этэһэр тахпытына кинилэр уже оннуктара били пониманияларыгар, өйдүүлэригэр хаалан хаалар. Онно алтыс, алтыс принципин талааннар традициятын тутуһуу диэн. Манна эмин санаабар бу хартыынкаҕа көстөрүнэн хомус мин санаабар бу биһиги саха буоларбыт быһыытынан бу бэйэбит биһиги норуот быһыытынан биир эмит сахалыы инструмеҥҥа оҕо эбэһээт үөрэниэхтээх диэн обязательно биир инструмеҥҥа любой оҕо любой оҕо буола хас биирдии оҕо обязательно биир музыкальный инструмеҥҥа оонньуурун оонньуохтаах диэн этэбин хомус эбэтэр туох скрипка да буоллун, пианино да буоллун, но любом, в любом случае биир музыкальный инструмеҥҥа оҕо оонньуу үөрэниэхтээх. Обязательно хатыыр буолуохтаах, отой ноль буолуохтаах. Аны бу өбүгэлэрбит оонньууларын эмиэ эбэһээт ити оскуолаҕа да буоллун, детсадка да буоллун, кружоктарга, ону дьиэҕэ эмиэ эбэһээтиннэ баар буолуохтаах. Любой оонньуу настольный буоллун, туох буоллун. Главное, самое главное, бу оонньуубутугар именно хахалыы игин диэн буолбакка, били процесс, аны бу төрөппүтү кытары, дьиэ кэргэни кытары, эдьиийдэрин, убайдарын кытары бииргэ оонньооннор, онно ол задание, ол оонньууларын холобур усложняйдааннар вопроста, вопросу, туора задание толорордоох, пантомималаах игин оонньуохтарын сөп. Холобура биһиги бу дьиэ кэргэммит бары хомустуубут. Бу оонньуубутугар былааны бары түөрү бары эмиэ оонньуубут, түөрт буоламмыт, пантоминалыыбыт, паапалыын, маамалыын бары кинилэр тугу хайыыларынан уонна били уонна бу ыһыах ыһыах темата буоллаҕына туох дьаһаныыбын ыһыах алаадьы кымыс бу барыта биһиги саха саха буоларбыт быһыытынан именно бу оҕолорбутугар төбөтүгэр хаалыахтаах дьаһаныыбын атын тас дойдуга бардахтарына Холобура ыйытыахтара дии, ты откуда приехал диэн ыйытыахтара, ну я из Якутии диэхтэрэ. Антон, давай скажи на своем языке что-нибудь диэхтэрэ, оны биһиги дьоннорбут холобура, если бу төрөөбүт тылларын умнан каастахтарына эбэтэр үөрэппэтэхтэринэ эбэтэр хатаан хаампатахтарына хатаан туох да диир кыахтара суох буолар, чон уже букини, ну ты же говоришь, что из Якутии, вот холобура картайын көрдөрөхтөрө дии, уонна даже своего языка не знаешь и бу хайдах онно бэйэм киһитин дии сылдьаҕын диэн холобура анньыахтарын сөп буоллаа дии. Уонна бу биһиги мин үлэбинэн даҕаны бу аан дойдуттан оҕолор баҕата кэлэн күрэхтэһэллэр, олимпиадалары кытталлар, ыытабыт. Онно ити омук оҕолоро игин кэлэллэр бары, ото чисто бары музыкальный инструмент оонньуулар түөрэ барыһы. Онно кытары бу биһиэхэ эмиэ ити мероприятияларбыта бэйэбит оҕолорбут эмиэ бары буолбатах музыкальный инструмеҥҥа үксүн били улуустартан кэлбит оҕолор бары музыкальный инструменнага диэн хомус онно спортивный оонньууларга ити атах, тустуу, куобах, ыстаҥа, чэйтин спортивный оонньууларга отойон баһыйаллар оҕолору потому что билетиннэр бэйэлэрин тылларын билэллэр, нууччалыы билэллэр, өссө омук тылын билэллэр, ол иһин били оҕолору кытары кинилэр кытары тэҥҥэ күрэхтэһэр туохтаахтар, кыахтаахтар диэн этэн сөп. Ол иһин биһиги бу оҕолорбут атын омукка баттаппаттарын курдук бу бэйэлэрин омуктарын сыаннаһын айыахтаахтар диэхэлэрин сатыахтаахтар диэммин хайым этээрин Көрүү. Сөп, Нюргиана Леонидовна олус сэргэх үчүгэй сүбэҕит иһин эмиэ махтанабыт. Онутун ыйытыы баар дуо? Нюргиана Леонидовна баар дуо ыйытыы? Аха. Сөп. Аха. Салгыы барабыт. Оттон билигин буллаҕына тыа сирэ сахалыы саҥа биһигэ буоларын туһунан кэпсииригэр биһи көрдөһүөҕүҥ. Иккис Б кылаас эбээтиттэн педагогическай үлэ ветерана, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Зинаида Ивановна Дягилеваттан баһаалыста. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн Мин бу киин куоракка сахалыы детсад, бу уһуйаан уонна туох оскуолалар урукку тоххо элбээбиттэрин наһаа үөрдэр дии саныыбын. Ол гынан баран оҕолорбут төрүт тылларын тан тэйэн эрэллэрэ киһини дьиксиннэрэр диэн. Холобур, сиэннэрбин ыла тиийдэхпинэ буоллаҕынан оҕолор бэйэ-бэйэлэрин ыккардыгар наһаа нууччалыыр кэпсэтэллэр эбит. Төһө даҕаны бу саха оскуолата үөрэнэллэр, аны детсадка булларына эмиэ били саха детсадыгар сылдьыбыт сиэним онно эмиэ төрөппүттэр оҕолорун кыттары нууччалыы кэпсэтэр буоланнар наһаа элбэхтик нууччалыы хаҥарар оҕолор бу уһуйааҥҥа даҕаны уонна оскуолаҕа киирэллэр эбит диэн. Оттон дьиҥинэн ханнык баҕарар төрөппүт бу бэйэтин оҕотун бэйэтин бу саха буоларын туохтаан саха буолан туран бу сахалыы бэйэтин төрөөбүт тылынан саҥара үөрэннин диэн араһата бу саха уһуйааныгар уонна оскуолатыгар биэрбитэ буолуо. Буолуо буолан баран хомойуох иһин эдэр төрөппүттэр бары наһаа нууччалыы саҥараллар эбит оҕолорун кытары диэн билиэти көрдүм сөп. Онтон биһиги бу холобур литератураны үөрэппит киһи быһыытынан холобур биһиги оскуола эһиги да үөрэнэ сылдьаҥҥыт көрбүккүт буолуо билбиккит буолуо холобур улуу Пушкин Татьяната ким Толстой биһирэбиллээх геройдара холобур Наташа Ростова да буоллун, Дмитрий Левин да буоллун, кинилэр баланы бэйэлэрин төрөөбүт айылҕаларыгар наһаа чугас буоланнар, төһө даҕаны омук тылыгар тылынан, били француз тылынан оччолорго хаҥардаллар бэйэлэрин культураларыгар чугас чугастар эбит. Тоҕо диэххинэ кинилэр айылҕаҕа чугастар бэйэлэрин айылҕаларыгар, төрөөбүт айылҕаларыгар. Ол иһин была биһиги холобур эмиэ төһө кыалларынан, холобур, бу куорат оҕолорун тыа сиригэр таһааран, эһэлэргэ, эбэлэргэ таһааран, холобур, бу төрүт бэйэбит дьарыкпытын кытары билиһиннэрэрбит наһаа наадалаах диэн саныыбын. Ити Вильяна Никитина наһаа үчүгэйдик эттэ. Сахалыы бу саха сиригэр тыа сиригэр таһааран баран холобур үлэлии сылдьан оҕо сахалыы саҥарар туга сахатын тылын саппааһа сайдар, халыҥыыр диэн. Хаҥыыр диэн. Онуга холобур бу биһиги куорат условията үөскээбит оҕолор балан даже хортуоска хайдах үүнэрин да билбэттэр эбит. Ону бэйэм сиэммиттэн соһуйан соһуйбутум ити. Хортуоска үүнэрин көрөр, билиитинэн атаҕынан олордуһар, аны окко маска тэҥҥэ сылдьыһар буоллаҕына, Аны бу тутта сылдьар тэрилин, ааттарын, холобур онно сүөһүнү аһы, холобур ньирэйиҥин аһатыһар буоллаҕына бу холобур сүөһү сааһын иҥин барытын кини били сылгы, сүөһү сааһынан иҥин сахалыы саҥарарга иҥин элбэх тылы билэ үөрэнэр буоллаҕа дии. Балыктар да ааттарын, мастар мас от аатын, көтөр сүүрэр аатын даҕаны сахалыы хаҥырдаҕына бу кини тылын саппааһа хаҥыр дии саныыбын. Сөп, ол иһин баланы бу сиртэн тэйиппэт наадаттан, бэйэтин төрөөбүт айылҕатыттан тэйиппэт наадаттан тыа тыа сиригэр таһааран элбэхтик холобур сайынын оҕолоргутун сынньалаҥнарын оннук тэрийиҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна тон эдэр төрөппүттэргэ туһаайан мин туохтен биир эмиэ этиэхпин баҕарабын итини эппиттэргэ кыттыһаммын төрөппүт бэйэтэ дьиэ кэргэнигэр холобур сахалыы саҥарар эйгэни тэрийбэт буоллаҕынан оҕото хаһан даҕаны сахалыы бир хаҥарбат буолара буолуо дии саныыбын. Ол иһин бу холобур анна оскуолаҕа эмиэ ити холобур оҕолору бэйэ-бэйэлэрин кырдылар сахалыы кэпсэтэллэрин эмиэ хайдары маннык ирдэбил курдук туруорар буоллар баҕар эмиэ оҕолор саҥарыахта саҥараллар иһин элбиэ эбитэ буолуо. Холобур уһуйааҥҥа сахалыы үчүгэйдик саҥаран кэлбит оҕолор оскуолаҕа кэлэннэр итини бэлиэтии көрбүппүнэн табаарыстарбыт уже нуучалыы саҥарар буолан хаалбыттар игин эбит. Онон холобур элбэх маннык бэйэлэрин тылларынан саҥаралларын ирдиир игин буолар оҕолор бэйэлэрэ эмиэ төрөппүт дэрдиир буоллаҕына оскуола дэрдиир буоллаҕынан туохтарын оҕо бэйэтин тылынан хаҥара сатыа эбитэ буолуо. Оны хайдара бу бэйэтин тылын билэр, омугу омугун тылын билэр, бу бэйэтин тылынан саҥарар, хайдар бу муодаҕа киирэр эбитэ буоллар. Муода курдук буолар эбитэ буоллар, туоҕар оннук курдук условия тэриллэр эбитэ буоллар, бу дьиэ кэргэҥҥэ уонна холобур бу тулалыыр эйгэбитигэр даҕаны оччоҕуна биһи сахабыт тыла үтүө суох этэ диэн. Оттон бу тылбыт сүттэҕинэ биһи норуот быһыытынан эмиэ симэлийэн истэн барар буоллахпыт дии. Аха, вот. Махтал. Зинаида Ивановна, махтал. Ыйытыы баар дуо Зинаида Ивановнаҕа? Суох да? Эп чэ салгыы барабыт. Билигин булаттын дьиэҕэ оҕону сахалыы иитиигэ эбээ эһээ оруола диэн туһунан бэйэтин сүбэтин эмиэ кэпсиэҕэ биһиги эбээбит иккис кылаас эбээтэ предпринимательство эйгэтигэр 25 сыл үлэлээбит Ньурбаҕа Мария эргиэн дьиэтин директора Эльвира Семеновна Петрова баһаалыста. Эльвира Семеновна бааргыт дии? Эльвира Семеновна. Кини Ньурба ыраах улуустан дьитик киирэр буолуохта. Барынан баар дии. Баар, аха, баар. Кэпсиилэр Вот биһиги истиэхтээх буолла. Биһиэхэ иһиллибэт ээ. Микрофоҥҥун холбугун доо, иһиллибэт саҥаҥ. Эльвира Семеновна. Сорор звуктарын атын тугунан киирээччилэр Кэпсиэл олорор. Кэпсиэл олорор. Так, оччоҕо дальше хайдыы. Өссө ким баар этэй? Кэпсиир киһи. Сөп. Так, ким киириэҕэ, Эльвира Смиловна Седа киириэҕэ, билигин былааннартан оҕоҕо сахалыы биэриилэри куйаар ситимин нөҥүө тэнитии, YouTube платформаҕа, TikTok уонна да атын ситимҥэ сахалыы контент суолтатын туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ, иккис Б кылаас кылааспыт төрөппүтэ, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа хампаанньаҕа оҕолорго аналлаах биэриилэрин тэрийээччи, Чохоон оҕо сахалыы YouTube ханаалын редактора, контент-менеджера, Саха Республика Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Лилия Васильевна Барбасытоваҕа баһаалыста. Иһиллэр да? Үтүө киһиннээн күндү төрөппүттэр уонна бу конференцияны тэрийээччилэр, сахабыт тылын туһугар ыалдьааччылар, бу холбонон олорооччулар. Мин бэйэм туһунан кылгастык этэр буоллахха, мин Лилия Барбасытова диэммин, Саха национальнай көрдөрүү хампаанньаҕа 2005 сылтан үлэлиибин. Онтон билигин бу Чохоон сахалыы оҕо YouTube каналыгар редакторынан, контент-менеджерынан үлэлиибин. Онтон бу үлэлээбит сылларым тухары кэтээн көрдөхпүнэ, хомойуох иһин, бу үөрэх тэрилтэлэригэр да сылдьабын, оҕо уһуйааннарыгар да кэрийэн устабыт. Ол онно көрдөхпүнэ, кэлиҥҥи кэмҥэ сахалыы ыраастык саҥарар оҕо олох аҕыйах, тарбахха баттанар да диэххэ сөп. Онто ол төрүөтэ гаджет дии саныыбын. Онно нууччалыы тыллары тыллаах биэрилэр көрөннөр оҕолор баһыйтараллар быһыылаах. Уонна онтон ол иһин бу оҕо бэйэтин тылыттан тэйэн хаалар. Онно олоҕуран биһиги бу оҕо сахалыы эйгэҕэ үөрэннин диэммит оҕо биэрилэрин YouTube каналга бу куйаар ситимигэр көһөрбүппүт. Ол курдук биһиги TikTok, Telegram уонна Instagram аккауннарыгар эмиэ үлэлиибит. Оттон куйаар ситимэ күннээҕи олохпутугар туһата элбэх буоллаҕа дии. Ону сөпкө туһаныахха эрэ наада. Ону наһаа үлүһүйбэккэ. Ону оҕо бэйэтин тылынан туох интэриэстээҕинэн киирэн биһи рубрикаларбытын көрүөн сөп. Араас рубрика баар. Холобура, онно көрөөччү эрэ быһыытынан буолбакка, оҕолор биһиэхэ кэлэн эмиэ дьарыктаналлар, корреспондент быһыытынан сылдьаллар. Холобура, биһиэхэ онно сахалыы ыраастык саҥара үөрэнэн бараллар, бэйэлэрин сыаналана үөрэнэллэр. Онно ото атын оҕолор оҕо оҕо оҕону көрөн онно истэн үөрэнэр буолаа дии. Оннук быдан түргэнник үөрэнэр оҕо оҕоттон көрөн. Ол курдук биһиги буоллаҕына 12 тыһыынча кэриҥэ сурутааччылаахпыт, сурутан көрөөччүлээхпит уонна бу бүгүҥҥү туругунан 342 видео баар. Барыта сахалыы. Ханаан көрбүт 342 видео сахалыы. Онон иһин биир эти плейлисты диэн киирдэххитинэ рубрикалар ааттара баар, олох кыра таһаастаах оҕолорго баар, улаатан эрэр оҕолорго баар, подростоктарга. Ол иһин төрөппүттэр киирэҥҥит, бу мин оҕом манан интириэһиргиэн сөп эбит диэҥҥит киирэн көрүөххүтүн наада, уонна оҕолоргутугар көрдөрүөххүтүн наада. Холобура, бу кэлиҥҥи кэмҥэ оҕолор кинигэ аахпаттара биллэр, ол иһин биһиги бу оҕо ааҕыытын киинин кытта уонна смарт библиотеканы кытта үлэлиибит. Онно билэҕит дуо диэн холобура, бу олоххо буолбут дьиҥнээх түбэлтэлэри, Саха сирин дьиктилэрин игин аахпыттан кэпсээн курдук эмиэ биэрэлэр тахсаллар. Уонна билбэккин ыйыт диэн бу улаатан эрэр оҕоҕо бу бэйэтин төрөөбүт тылынан мунаарар боппуруостарын ыйытар истэҕит да хаҥар-хаҥар олорор курдукпун дии. Ыйытар интервью баар. Ол иһин оҕо интэриэһинэн көрөн аралдьытар да биэрэлэр бааллар, иитэр-үөрэтэр да биэрэлэр бааллар. Онно бу саха тылын таптыы үөрэнэригэр эмиэ тыл суолтата диэн баар, дорҕоон диэн баар. Ити дорҕоон диэн рубриканы тохтукун баарабын. Бу устаажы көрдөхпүтүнэ оҕолорбут сахалыы саҥаралларыгар саамай сүрүн сыыһалара диэн сахалыы дорҕоону үчүгдүк хаҥарбаттар. Холобура, дорооболорун да диэҥҥэ ҥы букваны ҥы дорҕоону хаҥарбаттар. Дорооболорун барыта ын букванан сыыһа саҥарыы элбэх. Ол иһин дорҕоон рубрикаҕа киирэн онно үөрэниэххитин сөп диэн этэбин. Ол иһин биһиэхэ көрөөччү эрэ быһыытынан буолбакка, корреспондент быһыытынан кэлэн оҕолор эмиэ элбэххэ үөрэнэн бараллар. Бу сахалыы сөпкө саҥара үөрэнэллэр. Уонна хартыына диэн рубрикалаахпыт, бу биһи саха сирин суруйааччыларын культуратын көрдөрөр эмиэ рубрикалаахпыт. Биһиэхэ бу биһиги гимназиябытыттан эмиэ элбэх оҕо дьарыктанар. Холобура, бу сэрии чахчыта диэн чэчир рубрикабытыгар Күнделина Трофимовна дьарыктыыр оҕолоро кэлэн биһиэхэ бу киэн туттар дьоннорбут туһунан кэпсээн барбыттара. Смартфоновтар диэн оҕолор сөбүлүүр анимационнай биэрилэригэр эмиэ биһиэхэ Егенгааттан бэйэбит уолаттарбыт озвучкалыыллар. Уонна арай биирдэ диэн эмиэ анимационнай Туохха эмиэ биһи гимназиябытыттан элбэх оҕо кыттар. Ол курдук оҕо бэйэтин интэриэһин көрөн бу сахалыы саха тылын бэйэтин интэриэһинэн көрөммүт биһиги хайыннарыахтаахпыт диэн. Холобура, нууччалыы эттэххэ билигин ити вируснай роликтар бааллар дии. Видеолар, челлендж буоллун, араас тэттик видеолар. Ол курдук видеолары биһиги иһиллэр да. Ол курдук видеолары биһиги тарҕатыахтаахпыт бу социальнай ситимҥэ. Оччо оҕо бэйэтин интэриэһинэн бу бэйэтин төрөөбүт тылын иҥэриниэхтээх, тэйэн хаалыахтаах диэн. Сөп. Уонна туох диэн этиэхпиний, уонна бу сахабыт тыла бэйэтэ даҕаны судургу тыл буолбатах, уустук дии. Ол иһин оҕону куттаабакка, кыра-кыралаан, чэпчэки холобурдарынан үөрэтиэххэ наада дии саныыбын. Наһаа уустаан ураннаан буолбакка, оччо оҕо саллан хаалар, толлор. Холобура, ити начальник класс кинигэлэрин көрдөхпүнэ, сорох этиилэр наһаа уһуннар, били уустук баайалар, ону көрөн оҕо ааҕыан да инниттэн көрөн толлон хаалар. Холобура, ону сыыһа интонациянан иин баран хааллаҕына, куттанар, сыыһа аахтым диэн нууччалыы эттэххэ эбээтигэр комплекс үөскүүр. Ол иһин салгыы дьарыктанарыгар ыарахаттары көрсөр. Ол иһин судургу холобурдардаах учебник баар буолар дии саныыбын. Ити оһорох холобурдары көрдөхпүнэ биэһэ биэскэ хаҕыттан сылдьар туохтарыын тэттик кэпсээннэриин баар буолаллар дии. Ол иһин бу аныгы көрүҥнээн инник судургутан биэрэххэ сөп дии саныыбын. Оччоҕуна оҕо толлубат уонна бу саха тылын хаҥарарыгар уже чэпчэки буолуо этэ буоллаҕа диэн. Уонна туох диэн этиэхпин сөбүй? Лайфхактар да буоллун, ити айар оҥорор рубрикалар, билигин атын YouTube каналларга көрөр рубрикаларын курдук, биһи сахалыы тылбытынан таххар эмиэ рубрикалар элбэхтэр. Ону киирэҥҥит биһиэхэ бииргэ үлэлиһиэххитин да сөп, оҕолорбут баҕарар буолуохтара биһиэхэ кэлэн эмиэ биэриини ыытан холонуохтарын сөп. Ол иһин туох эрэ идеялаах дуу, ыйытыылаах дуу буоллаххытына бииргэ үлэлэһэргэ бэлэмҥит диэн бэлэммит диэн этиэм этэ. Ыйытыылааххыт дуу? Бу социальнай ситимҥэ оҕолор билигин наһаа олороллор дии. Ол иһин бу бу ситим нөҥүө оҕо бэйэтин интэриэһин нөҥүө бу саха тылын таптыырга үөрэтиэхтээхпин биһиги оҕолору. Сыала соруга. Биһи була ахсаан кистэлэҥэ диэн рубрикалаахпыт бу Иван Иванович кытта бу ырыыда кытта үлэлэһэбит онно биһиэхэ ырылыыга үөрэнэр оҕолор эмиэ тахсаллар лайфхактары математика физика холобурдарын үөрэтэллэр онон биһиэхэ бу үөрэх да чааһыгар баар аралдьытар да чааска баар холобура олох кыраларга чээтин диэн рубрика баар ырыа тойук дьиҥинэн олох суох диэн буолбатах оҕолору онно көрдөрө үөрэтиэххэ эрэ наада. Биирдэ киирэн көрдүлэр, интэриэһиргээтилэр, уже атын рубрикалары, плейлисттары хасыһан уже бэйэлэрэ мин рубрикам бу эбит диэн көрөннөр. Онно мин эмиэ бу оҕолор курдук кэпсиэхпин сөп эбит диэн, баҕар ким эрэ кэлэн дьарыктаныа, биһиэхэ кэлэннэр өссө аһыллаллар оҕолор. Холобура, биир рубриканы оҥордулар, аныгыскы рубрикалар өссө үчүгэй буолан тахсаллар. Ону төрөппүттэрэ, билэр дьонноро, табаарыстара, доҕоттору көрөн бараннар билэтэллэр ой наһаа үчүгдүк уступпун, наһаа үчүгдүк кыттыбыккын диэн, онно кини оҕо бэйэтигэр били ылынар, элбэҕи ылынар, онно мин бу сахалыы сатыыр эбиппин, бу мин манныгы оҥоруппун сөп эбит диэн, онно бэйэтигэр бэйэтин сыаналана үөрэнэр. Ол иһин били доҕотторун иин аҕалаллар, ол иһин оннук гынаннар корреспонденнарбыт сылтан сылайын бэйэн иһэллэр. Биһи бэйэбит даҕаны тэриллииппит биир, биир эрэ сыл буолла. Бу биир сыл иһигэр 12 тыһыынча кэриҥэ сурутан көрөөччүлээхпит. Онно статистиканы ылан көрдөххө эмиэ үчүгэй, ордук анимационнай, ити туох биэрилэр оҕолор көрөллөр эбит. Ол иһин биһи мультик, сахалыы мультиктар эмиэ бааллар, ити Токо Саһылчаан туһунан мультик эмиэ биһиэхэ тахсар. Оннотон НВК-ны ылан көрөр буоллахха, ити эппитим курдук, оҕо биэриллэрэ барыта YouTube канал көстө, оҕо телевизоры көрбөт, онно били туох диэн оҕо көрөр чааһа били биэс аҥаарга түөккэ турар этэ. Онно ким көрүөҕэй? Оскуолаҕа сылдьаллар, уһуйааҥҥа сылдьаллар, ол иһин оҕо хаһан баары бу интернет баар буолла даҕаны киирэн көрөрүн курдук бу YouTube каналга көспүтэ. Ол иһин НВК бу Чохоон каналын оҕолор көрөллөрүн наада уонна үөрэниэхтэрин наада, көрө үөрэниэхтэрин наада. Онно би саҥаттан саҥа рубрика тахсан иһэр, кинилэр интэриэстэринэн миэрэлэр тахсан иһэллэр. Ону биһи биһиэхэ суруйуохтарын сөп, бииргэ үлэлэһэргэ бэлэммит диэн этэбин. Наһаа үчүгэй Лидия Васильевна, олох үчүгэй этиилэр киирдилэр, оттон итини хайаатар даҕаны төрөппүттэр. Толкуйдууллара буолуо. Тутатына толкуйдаан. Оҕо оҕону көрөн үөрэнэр буолла. Онно би остуоруйа диэн эппит баарын остуоруйалар да биһиэхэ бааллар. Подкаст курдук билэ аудиосказкалар диэн курдук ол плейлисты диэн киирдэхпинэ остуоруйалар диэн баттаатахпытына араас остуоруйа баар. Холобура, Хэбиэскэй дьаһаллартан баар Саха радиотын көмүс фондатыттан ыламмыт урукку артыыстар наһаа үчүгдүк ааҕан хаалларбыт остуоруйаларын эмиэ киллэрэбит. Сорохторо булааны бу билиҥҥи үлэлии-хамныы сылдьар артыыстарбыт ааҕан биэрэллэр. Ол иһин бу сахалыы эйгини үөскэтэргэ олус элбэх биэрии баар. Ону киирэн көрүөхтэрин эрэ наада. Ыйытыы баар дуо? Ыйытыы. Ыйытыы буолла. Сөп, махтал. Махтал. Үтүө киэһэннэн иһитэр да? Иһиллэр, аһаа, Герасимовна. Аһаа, үтүө киэһэннэн Шеба дьоһуннаах паайа кэпсэтии буола турар. Мин буоллаҕына, оттон ийэ буолбатахпын, эбээбин, ол гынан баран иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Аһаа. Ол гынан баран мин санаабар буоллаҕына бу эбээ, эһээ оруола ордук улахан курдук билиҥҥи сахалыы иитиигэ, тоҕо диэтэххэ билиҥҥи кэмҥэ ити биһи оҕолорбут наһаа бокуойдара да суох, барыта сүүрүнэн сылдьан оҕолорун оскуолаҕа ылаллар, сүүрүнэн сылдьан ылаллар. Онон хайда эрэ иитэр да бириэмэлэрэ үксүн кинилэр ити телефоҥҥа эҥин барыта сыстан хааллылар. Ол иһин буоллаҕына ити билигин элбэх баай эбээлэр маннык диэн принцибираллар. Чэ мин бээлэрин ииппитим, аны оҕолорун бээлэри бээлэрин оҕолорун бээлэрэ ииттиннэр диэн итинник өйдөбүл содула буолла быһыылаах дии саныыбын. Биһи буоллаҕына былыр ото биһи бэйэбит үйэбитигэр эмиэ кырдьаҕас баай эбээлэргэ эһэлэргэ иитиллэн кэлбиппит, инньэ гынан элбэххэ кинилэртэн үөрэммиппит. Ол иһин буоллаҕына эмиэ эбээ, эһээ бу оҕо хахалыыр эрэ хаҥарарыгар буолбатах, сиэр сиэргэ-туомҥа үөрэнэригэр наһаа улахан суолтаны биэрэр кыахтаахпыт дии саныыбын. Мин быллаана бэйэм оҕолорум нууччалыы үөрэммиттэрэ. Ону бұл оччолорго эдэрбин даҕаны уонна улахан суолта онно биэрбэтэҕим. Онтон була биирдэ тыаҕа тахса сылдьаммын, арай хоно сытаммын баара оһуоҕа түөттээх түбиэстээх да оҕо детсадка детсадтара сабыллан хаалбыт, хассын кэлбэппит диэн кэллэ. Онуоха төрөппүттэригэр ыйыттылар тоҕо кэлбэт буоллуҥ диэн. Наһаа үчүгэйдик саха оҕото эттэ, уубут тоҥон хаалбыт, инньэ гынан сантехниктар буолла хассын үлэлээбэт үһүлэр, атын сиргэ үлэлиир үһүлэр, ол иһин кэлбэт буолбуттар диэтэ. Инньэ гынан мин оннун соһуйаммын аны дьиэбэр кэлэммин нууччалыы, нууччалыы иитиилээх кыыспыттан итиннэ майгынныыр туоххар оруобуна түбэһиннэрэн ыйыппыппар арай кыыһым этэр, а я не знаю диир. Онон була бу чахчы сахалыы иитии диэн олох наһаа улахан суолталаах оҕону дириҥник бу олоҕу өйдүүргэ, киэҥник саныырга үөрэтэр дии саныыбын. Ол иһин була билигин дьэ ол пробелбын хайааммын ситиһэ сатааммын билигин алта алта сиэннээхпин, алта сиэммин барыларын сахалыы иитэбин, иитэ сатыыбын, оттон онтум ардыгар эмиэ кыаллыбат, этэргэ дылы ити биир сахалыы үчүгэй баатыр саҥарар оҕом наоборот оскуолаҕа баран баран олох нуучча буолан хаалбыта. Инньэ гынан бу манна оскуола ити тулалыыр эйгэтэ наһаа улахан оруолу оонньуур, онон бу биир-икки киһи быһаарар боппуруоһа буолбатах, сыала элбэх эбээ, эһээ түмсэн биир мнениеҕа кэлэн оҕону итиирдик сахалыы иитиэххэйиҥ диэн сыал сорук туруорунан ииттэхпитинэ эрэ иһитин иһитиһэрбит буолуо. Уонна буоллаҕына то билиҥҥи эбээ эһээ ордук оруола диэн арыычча иһин бокуойдаахпыт биһиги кинилэри кытта элбэхтик кэпсэтиэхпитин дэһэ бу кэпсэтии диэн улахан оруолу оонньуур саха киһитигэр чэйдии олорон барыларын түмэн сиэннэри түмэн үчүгэй баайдык сахалыы уу сахалыы өйдөөтүн өйдөөбөтүн сахалыы кэпсэтиэххэ наада чэйдии олорон оҕону эбэһээтинэ чэйгэ түмүөххэ наада бу өрөбүллээх субуотаны чэйдиир церемонияҕа кубулутуохха наада дии саныыбын. Бу олороорун үчүгэй баҕайы ким туох проблемалааҕын, ол быыһыгар былыргыны да кэпсээн буолун. Мин в основном оҕолорбун оттон эбээлээх, бэйэм эбээлээх эһэм туһунан кэпсиибин, ону наһаан тириэһиргииллэр. Онтон сылтаан сахалыы саҥарыахтарын эмиэ үрдээҕин ити онтон аҕалаан мин санаабар үрдээҕин саҕалыы саҥардылар быһыылаах дии саныыбын бу именно кинилэри кытта кэпсэтэн уонна буоллаан оттон тиэргэмитигэр балаҕан туппуппут. Сахалыы иһиттэртэн аһаттарабыт уонна бу холобура оҕону биһик сахалыы ырыаннан утутар идэлээхпин. Бу алта иһиэн мин алтыаннарын. Онуоха дэлэҕэ да билигин түөттээх иэним холобура дьэ ол ырыаны үөрэт да үөрэт диэн киэһээҥҥи сөрүүҥҥэ кытылга киирэммин диэн ырыаннан ыллыыбын дьэн гынаннар бу кыргыттарым бары хит ырыаны наһаа үчүгэйдик ыллыыллар. Аны ити һэрии буолбуту бу 75 сылыгар 1941-45 диэн диэни бэйэм дөһөхпүтүм холобура буолуох нууччалыы хоруктара хаҥара сылдьаннар боруос төһөбүлээн бу ырыаны эмиэ үчүгэй баатык ыллаабыттара. Уонна балаана сюжетно-ролевая игра диэн бу былыр-былыргыттан биһиги ыаллаах буолан оонньуур этибит. Мин оҕолорбун ол иһин бу дьиэм иккис этээһигэр биир хоһун икки этээстээх баарби дьиэтин курдук оҥоттороммун икки этээстээх дьиэ курдук гынаммын барытын бу оонньуурунан хааччыйбытым. Холобура бу дьиэ ыаллаах буолан оонньооһун ороннор, ыскааптар, итигирди ити кып-кыра луоллар эм буолбатах мин оонньуурдарым дьэ именно боростой куукулалар инньэ гынаннар кэлбит оҕо барыта биһиэхэ хоно хатыыр, өлүү хатыыр, наһаа сөбүлээн оонньууллар эбит билиҥҥи да оҕолор билиҥҥи оҕо итинник оонньууну оонньообот диэн сыыһа өйдөбүл эбит диэн мин иһиэннэрим алта кыргыттар алта кыыс алтыан дьэ бу улаханым конечно уҥаһэттэлээх уже ону оонньообот атыттарым бары һыллаталыыллар наһаа үчүгэйдик мусталлар дьэ биирдэ мин учууталы хаҥаран истэхтэринэ киирэммин дьэ эбээ хомойуоҕа мин эһиэхэ наһаа үчүгэйдик барытын бэлэмнээтим хахалыы хаҥардыннар диэн мин дэлби стимуллуубун уонна быллаана туох чахпын хэбий холобура уонна барыларыгар сахалыы ааты биэрбитим бу алта иһиэннэрбэр уонна сахалыы астары астыы хатыыбыт постоянно алаадьылыыбыт оһохпутун аһатабыт бу барыта конечно оҕо үрдээҕин маны үөрэр көтөр бу алаадьы маннык оһох оһоҕу хайыахтаахпыт аһатыахтаахпыт дьиэбитин арчылатыахтаахпыт диэн Итигирдикчэ туох баар барыта чисто практическай туоҕунан олоҕураммын оҕолорбун олох хахалы иитэ сатыыбын. Онтукалайдарым буллаана кыаллара хаарбах курдук дьаныыбын. Хороҕор тоҕо диэтэххинэ оскуолаҕа бары нууччалаһаҥыра дьала. Ити оҕону ыла бардахха бары хахалы аны хаами киһи кыһыйара баар баба деда дииллэр э. Бу тылтан саҕаланар. Бастакы тыллар бу холобура хаҥа мин иһиэннэрим холобура хаҥа тылланар тыллара эбээ уонна бу билигин биир хаастаах иэннээхпин ол ээ дии. Эһээтэ кэллэ да ээ дии дии хүүрэккэлиир. Хит эмиэ улахан оруоллаах дьиһаныыбын бу киһи эбээ, эһээ дэттэриэххэ наада ийэ, аҕа диэн тыллар сүрдээх эмиэ суолталаахтар. Баһаалыста, махтанабын. Хитигирдик боростой билиҥҥи саха тыла ото вообще саха тыла наһаа ыарахан тыл. Хитини барытын баһылыахха диэтэххэ специально оҕону үөрэтиэххэ наада. Ити хас биирдии ыалга кыаллыбат. Онон ити боростой да тыллартан хаҕалаан саҥа тылланар кэмигэр уу сахалыы саҥардахха оҕолор иһин мин сахалыы саҥараллара буолуо дии саныыбын. Уонна кырдьык эппиттэрин курдук ити атын информациялартан холобура соҕуруу дойду ити тикток ити интернеппыт итини принужденно да буолбакка хайда эрэ атыҥҥа көһөрөн иҥин уларытыахха заменяйдыахха хэптианыыбын бэйэм хахалыы аҥаратаамын нууччалаатым иин Һээп, уонна буоллаана, холобура, бу былыргы олоҕу кэпсиир оҕолорго наһаа наада эбит. Холобура, былыр мин эбэм оннук этэ, оннук сайылыкка сылдьан оттообута эҥин диэн оҕолор итини наһаа сөбүлүүллэр, кинигэ ааҕалларынааҕар ордук сөбүлүүллэр, бэйэ-бэйэлэригэр кэпсииллэр. Оттон бу куорат условиятыгар дьиҥинэн чааһынай дьиэҕэ олорор киһиэхэ сүрдээх элбэх условия баар диибин, тем более билигин ыһыахтар бөҕө тэриллэллэр, өбүгэ оонньуулара бөҕө оонньууларын бөҕө күрэхтэһиилэрэ буолаллар. Итиннэ барытыгар сысса сылдьан итинниктэргэ сылдьыахха наада. Аны ити саха астарын выставкалара буолаллар. Оччоҕо бу маны барытын оҕо көрө үөрэннэҕинэ кини сахалыы саҥарарга тардыһыыта элбэх буолар дии саныыбын. Уонна даже мин оҕолорум холобура бары муһуннахтарын этэбин дьэ билигин ким элбэхтик нууччалыы саҥарбыт ол приз ылбат диибин. Ол курдук, конечно, оҕону барыта иһитигирдик биһирэбилинэн, хайҕааһынынан, туохха эрэ поощряйдаан, стимуллаан иитиэххэ наада дии саныыбын. Уонна буоллаан оттон биһи манна чугас олорор Аймактарбыт суохтар, олгаман табаарыстарбыт баалар, намҥа олороллор, ынахтаахтар иҥин. Дьэ онно биһи оҕолорбут тахсыһаллар олох улахан быдьаһыы. Дьэ уочаратынан таххаллар. Хайта мин ол биэс оҕону барытын уһуртан таххыахпын инньэ гынан дьэ уочараттааһын буолар. Бу өрөбүлгээн таххаын, дьэ онно тахсаннар кролик, ньирэй аһаталлар, от киллэрэри көрөллөр, итирдик боростойдук чисто бэйэм опытыттан опыппыттан итиирдик кэпсээтим. Эльвира Семеновна олус туһалаах сүбэҕит иһин эмиэ махтанабыт. Олох наһаа үчүгэй иһитиннэриини оҥордугут. Онуттан билигин кэпсэтиигэ киириэххэйин диэн ыҥырахпын баҕарабын. Чэ, баһаалыста бэйэҕит санааларгытын иҥнибэккэ, тоҥнубакка бу баар кыһалҕаны чахчы бу хайдах гынаммыт, тугу гынаммыт, хайдах сүбэлэһэммит, үлэлээммит, хамсааммыт үлэлэһэбитий диэҥҥэ баһаалыста. Ким бэйэтин санаатын этинэн Ото мин санаабар учуутал, төрөппүт бары кыттыһан эрэ оҥорор кыахтаахпыт быһыылаах дии саныыбын. Бары кыттыстахпытына, холобура оҕо дьиэҕэ хахалыы итиллэ сылдьан оскуолаҕа баран нууччалаһан ыҥырар эбэтэр оскуолаҕа хахалыы кэлэн дьиэтигэр нууччалаһан ыҥырар буоллахтарына ити боппуруос кыаллыбата. Мин эмиэ этиэхпин баҕарабын бу эдэр эдэр төрөппүттэр онно улахан болҕомтону уурбаттар игин диэҥҥэ тохтохпун баҕарабын кыратык көмүскэниэхпин диэбиккэ дылы. Тоҕо этэргин тобу билигин куорат тэтимигэр маннык олорорго үлэлииргэ-хамсыырга холобура киэһэ хойукка дылы үлэлээн кэлэн оҕолору кыратык маннык сатыыр былаан дии дьиэҕэ сахалыы. Оҕо үксүтүн оттон оскуолаҕа уонна дьиэтигэр бэйэтэ били онлайн үөрэнэр буолан телефонун постоянно бэйэтэ тута сылдьар, аны хайдах да бобон былдьаан ылбаккын уур, хайаа эҥин диэҥин сатаан бобор кыаҕын суох диэбит курдук буолан тахсар. Эбээ эһээ суох эмиэ оннук эмиэ туох буолуон сөп балаһыанньа. Холобура бу оҕобут биһи оҕобут сахалыы уһуйааҥҥа сылдьан детсадка сылдьар бириэмэтигэр постоянно сахалыы саҥарар үксүтүн үксүтүн сахалыы кэпсэтэр этэ буоллаҕа. Дьэ онтон бу билигин оскуолаҕа бу карантин игин буолбутун кэнниттэн бу илиитигэр свободно телефону бэйэтэ хайдах баҕарбытынан көҥүлүнэн туттар буолбутун кэнниттэн холобура мин оҕом олох сахалыы толкуйдуон сүрэҕэлдьиир буолбут курдук олох сахалыы толкуйдуон сүрэҕэлдьиир билэр сахалыы холобура иһэ сахалыы хаҥарыан сөп кэпсэтиэн сөп ол гынан баран киниэхэ уже бу нууччалыы хаҥарара нууччалыы толкуйдуура чэпчэки курдук буолбут. Ол иһигин сахалыы бары маннык туоҕун хайысхатыгар сүрэҕэлдьиир буолбут. Хайдах да маннык чэпчэкитин талар курдук өйдүүбүн мин. Холобура, бу мин оҕом уһуйааҥҥа сылдьар бириэмэтигэр элбэх да элбэх туохтаах грамоталардаах, лауреат да буолбута, «Зима начинается с Якутии», ыҥырык уһун үстүү страницалаах олоҥхону да этэн турардаах, холобура бу биэс сааһыттан, түөрт сааһыттан саҕалаан, хомуска да наһаа үчүгэйдик оонньуур, чабырҕах да ааҕар этэ. Ким үгэлэри даҕаны ааҕар этэ. Арчы дьиэтигэр тиийэн эмиэ үчүгэй баайытык бу ийэм астаабыт алаадьыта диэн кэпсээннэринэн игин элбэх наҕараадалардаах, туохтаах. Уонна бу билигин кэлэн бу карантин ити телефон олох илиитигэр бэйэтэ бас билэн туттар буолбутун кэнниттэн оҕом олох сүрэҕэлдьиир буолан хаалан олох ымыйанан эппит курдук мин оҕом олоҥхону ааҕар этэ, мин оҕом хайыыр этэ диэн тохтуур этэ диэн олох умнуллан хаалбыт курдук буолан, буолан хаалла диэхпин баҕарабын. Ону эмиэ хайдах эрэ телефоммутун бириэмэлииргэ дуу, хайыырга туттан эмиэ проблема буолла. Ону хайдах эрэ үчүгэй баайдык эмиэ кырдьык бу проблеманы проблема курдук көрөн тохтуохха наада диэн. Аны Холобура, киһи олох үксүн сахалыы диэххин эмиэ бу алтыһар аймахтарга игин маннык русскоязычнайдар били этэргэ дылы нуучча да аймахтар баар буолар буоллахтара дии. Ону иһин биир кэпсэтэллэр, ону кырдьык хайдах эрэ маннык наардырга үөрэниэххэ наада дии сахалыы уонна маннык нууччалыы диэн икки өттүтүнэн баран хаалбат курдук буккуллубаттарын курдук гына үлэлиэххэ наада эбит. Оннук аха билигин уопсайынан оҕону сахалыы саҥардар олох анал үлэ элбэх сыраны эрэйэр буолла. Онуттан болҕомтону ууран нааданы. Ити все-таки ютубу иһин биир маннык кэмчилиэххэ, нуормалыахха наада. Тоҕо диэтэххинэ, оттон дьигинэн оҕолор билигин харахтара да онтон наһаа мөлтүүрэ. Итиннэ уонна төрөппүттэр өттүлэринэн наһаа үчүгэй этиилэр киирбиттэр этэ, ити били этиилэр дэҥиһэ. Бу холобур сахалыы остуоруйалары иһитиннэриигэ, бу сахалыы испиктээкиллэри туруорууга, уонна били сахалыы айымньылары маннык аахтарарга диэн көмөлөһүөхпүтүн сөп диэн холобур бу оскуоланы кытары тэбис-тэҥ итинник тэрээһиннэри тэрийсиэхпитин сөп диэн наһаа үчүгэй этиилэр бааллар этэ. Итилэр итиннэ итинник киирэн биэрэллэр эбитэ буоллар, холобур, бу оҕо элбэхтик иһиттэҕинэ, көрдөҕүнэ оҕо ылынар буоллаҕа дии. Холобур, билигин холобур кини нууччалыы ордук өйдүүр былаана улаата кини ордук алтыһыыта онно бардаҕа дии. Ол иһиттэн эмиэ биир биричиинэтэ эмиэ оннук буолуон сөп буоллаҕа дии. Ол иһин итинник тэрээһиннэр ити эппит этиилэргит тэрээһиннэргит ити наһаа үчүгэй этии этиилэр. Өссө баһаалыста. Миэхэ ыйытыы баар онно өссө. Били олох бу холобура педагог үөрэҕэ суох киһиэхэ просто төрөппүт эрэ буолар буолаҕым дии. Онно маннык иһин отахаби. Били сахалыы, нууччалыы диэн били туох диэн буоларый маннык националист диэбит курдук буолан хаалыктар диэмин хайдах эрэ куттанар курдукпун. Били наһаа сахалыы да сахалыы постоянно сахалыы саҥар сахалыы туохтаа дии-дии эттэт эттэт оччоҕуна нууччалыыбыт хайдаҕай диэбит курдук. Билиҥҥи билиҥҥи үйэҕэ билиҥҥи бириэмэҕэ итинник кыһалҕа олох үөскээбэтэ. Кыһалҕа суох диэмэһин биир нууччалыы хайыллар. Иһин биир нууччалыы хаҥарар буолар. Ону нууччалыы хаҥарар буоллар кини кини хайдах даҕаны ону оннук ол нууччалары абааһы көрөр буолбат. Итинник олох куттанымыахха наада куттамаккаҕын билигин эн хахха-хахха диэтэххинэ эрэ кини хаха буолуоҕа. Хаха-хаха диэбэтэххинэ бүттэ куоттараҕын оҕоҕун. Онон били саастаах төрөппүттэр били хайыы оҕолоро улаатан хаалбыт нууччалыы хаҥаран улаатан хаалбыт төрөппүттэр хаастаах төрөппүттэр этэллэрин мин эмиэ хаста эмэтэ иһиттим. Бу оҕом нууччалыы хаҥаран миигиттэн наһаа тэйдэ, наһаа тэйиччи буолла, олох кыайан өйдөспөппүт игин диэн ити били туохха игин туттарар кырдьаҕастар дьиэлэригэр туттарар түгэннэри итинник эмиэ баар баар буолар эбит сөп. Онон холобура ол кэнники бэйэбит сыһыаммытыгар да онон билигин хаха-хаха диэтэххинэ эрэ эн хаха гынан оҥорор кыахтааххын муучча аны абааһы көрөр буолуо диэн олох куттаммаккын билигин. Уруккута эбитэ буоллар баҕар киһи оннук токуйдуон сөп этэ аны билигин оннук буолбат. Аны билигин сахалыы хаҥарарга условия бөҕө баар дии. Уруккула холобура телевизорга да передача суох этэ ахсааннаах этэ, кинигэ да ахсааннаах этэ, тугунан даҕаны оҕону ылаҥҥын уу сахалыы үөрэтэр проблемнай баҕайы этэ, холобура элбэх нуучча баар сиригэр. Онтон билигин баҕас оҕоҕо туох араас бичиккэ кинигэ арааһа диэн таабырын диэн кинигэ бөҕөтө кэрсэн. Аа, билигин условия бөҕө бар, уна хайдах националист буолбат оҕо. Именно бэйэм хахабын диэбикки причем тут кин националист буолуо холобура. Нууччан холобура Америка барамакын. Эмкинини атын омуктары абааһы көрөр үөрэппэккин буллаа дии. Бэйэтин омугун билинэргэрэ үөрэтэҕин. Оннук. Сөп өйдөөтүм, отта хаати бэйэм испэр инник токуйдуубун. Сөп, өссө кимиэхэ туох этии аха этиилэр Вот бааллар. эти эппиттэрэ диэмиэти оҕолоро холобура бу төрөппүт барыта манна суох эбээһэ суох ону конечно билигин уже ити наһаа хоҕуруу дойдуларынан тас дойдуларынан үлүһүйбэккэ оҕону тыаҕа таһаарыахха наада төрөппүттэр баар сирдэригэр оччоҕуна именно бу тыаҕа чугаһыахтара сахалыы хаҥырыахтара билигин буолла наһаа ити эмиэ роль оонньуур холобура сайын буолла төрөппүккэ проезд төлөнөр ыллылар даҕаны уже все без Турции лето не лето ити эмиэ улахан роль оонньуур урут була хайа кэтэһэн кэтэһэн первый ыам ыйын 30 күнүттэн ыалай оҕо Атырдьах ыйын бүтэһик күнүгэр дылы почти тыаҕа сылдьааччы. Ол эмиэ оруолу оонньуур дии саныыбын. Билигин ыыппаттар тыаҕа улаханнык оҕолорун, оҕолор бэйэлэрэ да баҕарбаттар быһыылаах тыаҕа барыахтарын. Оҕону кыра эрдэхтэриттэн ыытар буоллахха баҕараллар ээ. Мен холобура кыра эрдэхтэриттэн төрүөхтэриттэн наар бараллар, оны ол хайыны тыаҕа эрэ баралларын кэтэһэллэр, ол хайын буоларын. Уонна ханааларыгар тыаҕа бардахтарына наар хайын курдук ханыыллар, тоҕо диэтэҕин кинилэр хайын эрэ бараллар буоллаҕа дии. Онно этэллэр, мин арылаахха олоруохпун баҕарабын дииллэр ону. Ону кыһын даҕаны онно таһырдьа тахсыбаккын ээ диэтэххинэ, ээ да диэн холобура оннук ханыыллар. Хайын, наар хайын бараллар. Аһа, ол иитии ходула буолла. Холобура, иитии, хөпкө иитии, бу холобура семьяҕа эмиэ ол аата эбээ, эһээ эмиэ өрө тутуллан киниэхэ бэһээт сиэннэр бараллара бу үчүгэй буоллаҕа дии холобура. Онно наһаа элбэх эдэр ыччаттар билигин уже төрөппүттэригэр улаханнык сылдьыбаттар да быһыылаах, уже этэбин диэтто ити барыта тас дойдуларынан сынньаналлар, иннигин оҕо эмиэ тэйэн хааллар ити курдук. Бэйэ-бэйэлэрин кэстэхтэринэ кластерыгар, оонньууларыгар, анаабар оскуолаҕа бары перемена ол мучыллаһаҥар булахтаах оскуола. Оҕо мучыллаһаҥарыллар диэн оонньоспот Ити учууталлар холобура те иргииллэр быһыылаах дии. Холобура, десятка ыһыртахпытына, биһиги саха группабыт өлүгүн нууччалыы ыһыртахпыт диэн кэпсээн кэлбитэ биирдэ. Билигин нууччалыы хаҥарбат этэ. Ону дьэ оскуолаҕа барбыппыт. Оскуолаҕа барбыппыт бары нуучча буолан хааллар оҕолорбут. Хотя сахалыы оскуола диэммит тардахпыт дии Якунгаҕа именно. Сахалыы кэпсэтэр, оҕолор эмиэ бары сахалыы бэйэтин курдук хаҥараллар дьэ. Онтук балан оскуолаҕа тиийбит класс оҕолоро бары нууччалыы хаҥараллар аҕыйах биир-икки оҕо сахалыы хаҥарар быһыылаах. Диэн Николаевна. Оннуга учууталлартан эмиэ били күүстээх ирдэбил баар буолуон. Холобура. Олор буол десятка бии воспитателбытын нуктиэрити. Бии хаха группатабыт, бии хаха десятабыт, элүһүннэр хахалыы хаҥарыттахпыт. Олүн хин били хахалыы хаҥараллар этэ били русскоязычный даҕаны оҕолор. Бары хахалыы өйдүүллэр этэ бары мероприятиялары игин ыыттахтарын. Оскуолаҕа эти букварь прочитай букварь жууппут дьэ первый класска уонна уһулаҕынан дьэ пандемия буолан уже туох мероприятие буолбатаҕа. Онон сахалыы хаҥараллара аҕыйах дии саныыбын оскуолаҕа. Ото төрөппүттэр бу оҕолорун сахалыы хаҥардыннар диэн, сахалыы хаҥары үөрэнниннэр диэннэр бэйэлэрэ да нууччалыы хаҥарар буолан, буолан бараннар саха оскуолатыгар уонна бу уһуйааҥҥа биэрэр буоллахтара дии. Оччоҕуна кинилэр бэйэлэрэ эмиэ оҕолорун кытары тэҥҥэ сахаларын тылын эмиэ үөрэтиэхтэрин сөп буолуо. Оннооҕор омук, омук дьонноро холкутук үчүгэйдик саҥарар буолуо. Биһиги сахалыы хаҥарар сахалыы хаҥарар буоламмыт холуора биһи саха оскуолатыгар бардахпыт онтон русскоязычный ити оҕолор нууччалыы хаҥарар оҕолор оҕолор бааллар ди постоянно холуора общенияларыгар олор сахалыы хаҥардын диэн ыытар буолахтар оскуолаҕа онтубутун ыраах коллективпит эмиэ нуучча буолан хаалар буоллаа дии оччоҕуна оҕо уже саха тылын уруогар уонна саһарҕаҕа эрэ сахалыы эрэ тылы истэр. Сөп, аха. Күндү төрөппүттэр эһиги эппиккитин барытын болҕойон иһиттибит. Кырдьык этиилэргитин барытын наардааммыт үлэбитигэр туһаныахпыт. Бүгүн кэпсээбит, саҥарбыт олохторуттан, уопуттарыттан биһиэхэ үллэстибит төрөппүттэр улаханнык улаханнык махтанабыт уонна хайҕыыбыт. Барыта хайдах эрэ тэтимнээх баатык, үчүгэй баатык, түргэн баатык барда уонна кырдьык даҕаны бу кыһалҕа баар диэн эһиги даҕаны, биһиги даҕаны билинэн олорор эбиппит. Онуттан бу маҥнайгы кылаас төрөппүттэрэ бу баарын Ульяна Николаевна этэн аһарбыта дии. Бу төрөппүт кыһата диэн бөлөх тэрилиннэ диэн. Онно баһаалыста баҕалаах олох чахчы мин үлэлэһиэм этэ бу диэбит төрөппүттэр бу иккис кылаастан эмиэ киирэллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Иһиллэр да диэн Иһиллэр да биһиэхэ Иһиллэр. Эбээлэр бааллар, ийэлэр бааллар. Бу чохоонтон эмиэ киирэргит буоллар иһин үлэ оттон эмиэ күүстээхтик оргуйуо этэ буоллаа дии. Онно сууммут саҥар турар. Тэр баһаалыста бу отон бүгүн кыттыбыт да төрөппүттэртэн киириэххитин сөп, оннуттан истибит да төрөппүттэртэн баһаалыста ким баҕалаах ол хайыан сөп. Мин киирэбин диэн ааккытын этэҕит доо. Бу төрөппүттэр оттон инициативнай группа курдук буолар. Оннук бөлөхтөрнөхпүтүнэ үлэбит өссө тэтимириэ, түргэтиэ, халыаһаҥабыт тупсуо диэммит улаханнык эрэнэбит. Мин киириэм дии. Лилиана Васильевна. Ону кэтээн көрүөхтээхпит да биһиги ол сахалыы хаҥаралар элбээбит туһукту диэн да. Онно буллаҕына төрөппүттэри кытта үлэни ыытабыт бу маннык гынан оҕолорбутун сахалыы саҥардыаххытын сөп, маннык ньымалар бааллар, өссө өссө тугу эрэ гыныахха сөп, туох эрэ күрэстэри ыытыахха сөп дьиэ кэргэнинээн. Гимназияҕа үөрэнэр оҕолор төрөппүттэрэ бу дьиэ иһигэр дьиэ кэргэҥҥэ ыал хас биирдии ыалга инник хахалы кэпсэтиэхтэрин наада. Онтон дьиэҕэ хахылы кэпсэтэллэрин да иһин оскуолаҕа баран баран доҕотторун кытта нууччалыы кэпсэтэллэр дии. Онтон ол оҕо дьиэтигэр хайдах кэпсэтэрин ону билиэххэ наада. Баҕар кини дьиэтигэр нууччалыы кэпсэтэр буолуо, ол иһин оскуолаҕа кэлэн баран нууччалыы кэпсэтэрин буолуо. Эбэтэр дьиэтигэр хахылыы кэпсэтэллэр, онтон оскуолаҕа табаарыстарын кытта баран баран нууччалыы кэпсэтэллэр. Ону оҕолорго этиэххэ наада, төһө кыалларынан хахылыы кэпсэтиҥ диэн. Оччоҕуна холобура мин оҕом хахылыы кэпсэттин, табаарыһа хахылыы кэпсэттин, маннык цепочка баран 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 хахылыы кэпсэтэргэ дьулуһуохтарын наада бары. Эмиэ туох эрэ челлендж биллэрэбит дуо, челлендж дииллэр эбит дии, ора хайп дииллэр дии бары. Оннук туора один день сахалыы диэн блин челлендж тутуохтуу, оҕону интэриэһиргэтэн, оонньуу көр курдуктуу, дьэ хайдах эрэ интэриэстэрин тардан хаҕалыахха наада бастааҥҥы хаҕалааһыны. Аны ити эппиттэрин курдук эмиэ бириис биэрэн дуу, эбэтэр штрафтаан дуу, эбэтэр карточкалар олохтоон дуу, ол карточкаларынан төһө элбэх карточкалаах киһи били бириис ылар, эбэтэр карточкатын былдьаппыт киһи уже ол туохха шансы кыра буолар диэби курдук били туох эрэ маннык киллэриэххэ наада. Чоҕуна эрэ тугу эрэ гынаары киһи холобураны дьулуһар. А так мээнэ буллаҕына дьулуһуохтара хуоҕаннык кырдьан хаалыахтара. Туох да ирдэбил күүһүрбэтэҕинэ өссө оннук туох диэх хоһуй оннук хаалан хаалан сөп. Ким да кыһаллыбатаҕына хаалан хаалан сөп. Оннук ол иһин ити бөлөх тэрийдибит. Ону ити бөлөххө дии үчүгэй идеяны эттиҥ. Минис ырытыахпыт киирдэххинэ. Отун оҕо мин сахабын диэн, мин уратыбын, атын омукпун диэн өйдөбүл баар буолуон наада буолар. Чон мин атын омук болонторумун бэйэм туспа тыллаахпын диэн. Оччоҕуна баҕар кинилэр бэйэлэрин Онну буоллаана нууччалыы хаҥара сылдьар оҕон кыайан ылыммата буолуо инньэ диэһини. Инньэ диэни нууччалыы хаҥара биһи холобура чэ бу хин хахалы иитэр дьоннор өйдүүрбүтүгэр чэпчэки. Онтон уу нууччалыы хаҥара сылдьар буолахта оннук хайаабаттар. Ылымматтара буолуо. Били кэпсэтэллэригэр түргэнник быһаарсалларыгар кинилэр нууччалыы быһаар нууччалыы били чэпчэки варианын талар буолуохтара дии. Ол иһин нууччалыы баран хаалаллар. Аан бастаан перемена оҥоруохха эбэбит. Холобура, второй класстарга бу бүгүн биир переменаны барын хахалы хаҥараҕыт кып-кырды. Им самим даже интересно будет. Холобура, бу переменаҕа оҕолор бары хахалы хаҥараҕыт диэн. Оннук курдук иһин хаҕалыахха эп булу кыраттан хаҕала. Кыраттан оонньуур курдук. Кыраттан онтон бу биһиэ пиппитин, бу биһиэ тэрбитин барытын уже ол төрөппүттэр даҕаны истэн-истэн кэллэхтэрэ дьэ холобура улахан ааһа ол иһин бу хайда эрэ тугунан эрэ ити курдук оонньотон иҥиннээн бэйэлэр непосредственно оҕолорго влияйдыахха наада буолар ааспыта. А так күүскэ ирдэбил туруордахха наказ курдук хананыахтарын сөп. А так төрөппүттэр действуйдыр ыарахан буолуо уже. Төрөппүттэргэ действуйдуу хатыыр эбиэ наада тоҕо диэтэххинэ төрөппүттэн наһаа улахан тутулуктаах ону холобура ону биһиги биллэн турар ол хобу олох онно кыһамматах кыһаммакка сылдьар төрөппүтү оннук түҥнэри эргитэр эмиэ уустук буолар ол гынан баран холобура бу мин бэйэм үлэлээтэҕим дии уопсастыбаннай хамсааһыҥҥа ону холобура элбэх иргэ маннык туох аахтаҕым дии лекция бу хахалы хаҥарар туох туохалааҕай хайдах гыннаха оҕо хахалы оҥорон сөбүй. Ону холобура ол төрөппүттэр алҕаска көрсөн түһэбин игин ону ол кинилэр этэллэр. Итиэн эппиккиттэн ыла мин оҕобун кытта дьарыктанар буоллум. Билим төрөппүт үксэ өйдөөбөт бу кыһалҕа диэн. Ону өйдөтүөхтээхпит биһиги. Бу кыһалҕа мин манна болҕомтону ууруохтаахпын. Холобура бу бүгүн эмиэ биир төрөппүт эттэ дии, инник кыдьык бу Попова Татьяна диэн кыдьык иннэ болҕомтону ууруохпутун наада игин диэн. Ити холобура инник төрөппүт барыта бу кыһалҕа диэн билиммэт, ону билиннэриэхтээхпит бастатан туран. Онно бэттэх кэлиэх курдук төрөппүттэри били бэттэх курдук кэлиэх курдук төрөппүттэргэ биһиги өйдөтүөхтээхпит. Учталын олорор. Оҕолоргутун оҕолор сахалыы хаҥарыахтаахтар дии. Ону хорох төрөппүт буоллаҕына хахалыы хаҥардыан баҕарар, ол гынан баран кини холобура билбэт ньыматын хайдах гынан ону хахалыы хаҥардабын диэн өйдөөбөт. Бу холобура Татьяна эмиэ ыйыппыта дии, мин оҕом аны националист булаалыы диэн куттанабын. Инник игин били түгэннэргэ маннык аны буллаҕын бу биирдэ эрэ бу биир эрэ мунньаҕы ыыппыккынан эмиэ дьайбаккын тоҕо диэтэҕинэ биирдэ ыытыллыбыт аата биирдэ ыытыллыбыт умнуллан хаалар чэпчэкитик. Онтон биир кэм холобура туох эрэ үлэни ыытар буллахына кыра-кыратык каапайдаан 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 холобура хыл тиһэҕэр тиийэн туох эрэ өйүгэр тиийэн кэлиэ дии. Ол иһин оннук үлэ наада. Холобура, биллэн турар учууталлар манна эмиэ күүскэ үлэлиэхтээхтэр. Ол гынан баран аҥардас учуутал эрэ үлэтинэн бу оҕолору биллэн турар хахалыы хаҥардыбаккын. Ол гынан баран аҥардас дьиэ кэргэнинэн эмиэ хаха буолбат оҕо биллэн турар. Онтон бу чохоон биэрии үлэһиттэрэ кэлэннэр наһаа үчүгдүк туох ыытыахтарын сөптө. Кылаас таһынан үлэҕэ холобур оҕолорго конкурс эн курдук, оны бэйэлэрин бу передачаларын игин туохтаан рекламалаан эҥиннээн баары олох да киирбэттэрэ буолуо дии хорохтору оҕолор. Маннык холобура эти учууталларбыт билэр буолуохтара дии ханнык оҕолор бу нууччалыы таттаран хаҥаралларын, интонацияларын атыннык хаҥаралларын холобура ити саха литературатыгар игин дьоҕолу биэрэллэр баттар өйтөн аахпыттан кэпсээһин диэн. Ону иһин диир билэр буолуохтара дии буоҕа ыарырҕатар, буоҕа хахылыы сүрдүк хаҥарар диэн. Ону биһи ол учууталлар ол оннук ыарырҕатар оҕолорун кытта дьарыктаныаннар эбэтэр бу төрөппүттэр да буоллун эбэтэр тустаах ол саха тылын үөрэтэр педагогтары кытта дьарыктаныахтарын наада дии саныыбын. Бу бэйэбит оскуолабытыгар. Бу саха саха оскуолата ол иһин саха тылын ыарырҕатар оҕолорго оннук чаас биэрэххэ сөп босхо. Холобура мин да бараммын ону кэпсэтиэхпин сөп диэн курдук ким баара кэлэн кэпсэтиэн сөп ол оҕоҕо ыарырҕатар буолаана. Ити баарын эппитим курдук дорҕооннорго ити ҥы букваны таҥарбаттар элбэхтэр уонна атын интонациянан баран хаалаллар. Ол иһин бу хахалыы кинилэр хатаан хаҥарбаттарыттан комплекстаналлар, ол иһин дальше хаҥарбаттар, ону дьарыктаныахтарын баҕарбаттар. Ол төрүөтэ буолан бу хаха литературатын уруогун, хаха тылын уруогун сөбүлээбэт буолуохтарын сөп. Били толлоллор, кыбысталлар хатаан хаҥарбаттарыттан. Ол иһин онну кинилэргэ көмөлөһүөххэ наада кыра эрдэхтэриттэн. Кыра эрдэхтэриттэн кыра кылааска үөрэммэтэхтэринэ, улахан кылааска тиийэннэр өссө ыарырҕатыахтара уонна олох хаҥарбат буолуохтарын сөп. Ол иһин онно оҕоҕо көмөлөһүөххэ наада дии саныыбын. Ити, ити чааһыгар. Холор мин элбэх түгэҥи инни билэбин. Ити үлэбинэн даҕаны биһиэхэ хаста да дубльдаан-дубльдаан устабыт, текст ааҕарбытыгар эмиэ ыарахаттар көрсөбүт. Ол иһин ыксаатахпына бэйэм ааҕабын, ону кини мин же интонациябынан ааҕар диэн курдук истэр буолбатах буоллаҕына этэбин сөп. Ол иһин ити нууччалыы били токкуйдаан баран нууччалыы били тыл саахалыр холобура сахалыы тылы инньиэркэ инньиэр туруорарын били тыл тылы сахалыы үчүгэйдик били табан таҥан оҥорбот. Ол онно көмөлөһүөххэ наада дии саныыбын. Комплекс комплекс суох буолар. Ити эппиккин хайаан даҕаны былааҥҥа киллэриэхпит оттон бэйэҥ бөлөххө киирдэххинэ инкэйгин эмиэ олох этээр дии ити бөлөххө ити төрөппүт кыһа Онна биһи сорох төрөппүттэр биһиэхэ чохооҥҥо оҕолорун аҕалаллар бу сахалыы үчүгдүк хаҥарар оҕо диэн аҕалбаттара биһиэхэ. Сорох оҕолор бу оҕобун сахалыы хаҥарда үөрэтиэхпин баҕарабын, бэйэтин арыйыахпын баҕарабын диэн аҕалаллар. Ону биһи оо эн оҕоҥ хатаан хаҥарбат эбит гинэ эһэ оҕоҕутун ылбаппыт диэбэппит. Син биир ылабыт. Ити киирэн көрөөрүҥ эрэ хотох сорох плейлистарга сорох оҕолорбут үчүгэйдик хахалыы хаҥараллар, сорох оҕолорбут ыарырҕаталлар. Ол биллэр. Ону биһиги иһин биир ол оҕону саха тылын үөрэтээрибит даҕаны атын оҕолорго холобур буоларын курдук даҕаны иһин биир ылабыт. Ол төрөппүттэрэ көрдөспүттэрин иһин бу оҕобун мин хайыннарыахпын баарабын, сахалыы үчүгдүк хаҥара үөрэтиэхпин баарабын, толлубакка дьон иннигэр хаҥара, били дьон иннигэр толлубакка сахалыы хаҥарарын баҕарабын диэн. Ол оннуктар биһиэхэ бааллар. Холобура, эһиги эмиэ төрөппүттэр оҕоҕутун оннук хаҥарды үөрэтиэххитин баҕарар буоллаххытына, эмиэ биһиэхэ аҕалыаххытын сөп. Биһи ол үчүгэйдик эрэ хаҥарар оҕолору, телегеничнэй эрэ оҕолору ылабыт диэн буолбатах. Сөп, махтал. Өссө ким ити төрөппүт кыһата диэн чахчы бу мин төрөппүттэри кытары үлэлэһиэм, чахчы бу хамсааһыннарга кыттыһыам диир баҕалаахтар баһаалыста өссө бааргыт. Бу эбээлэр да бааллар. Мин эмиэ киириэхпин баҕарабын. Татьяна Попова. Татьяна Попова аһаа наһаа үчүгэй. Ким учууталтан оччоҕуна эн контаккын ыламмыт биһиги киллэриэхпит дии. Аһаа. Эй, аһаа, эбээлэр бааллар биһиэхэ манна үчүгэй. О, мин буола гимназияҕа ситим диэн эбээлэр клубтарыгар туохтарыгар эмиэ баарбын группаларыгар уонна төрдүс ааҕа эмиэ баарбын ону барытыгар хайда эрэ Мин баар киириэхпин хэп эбитэ буолуо биир эмэ эбээ Төрдүс киирсэр ыга. А? Аха, төрдүс Төрдүс ыга ылар бар. биһи наачу эбээбит. Бу мин уолум билиҥҥээҥи дылыһаныыр эбээ Эльвира хаһан барабын диир. Били эһэ да сытар ыаллыы олороруппут да билигин ол Үс дьиэк сылы олорорбутун быһа, билэр ылар. аха. Уонна Аха, үс сылы эбээ быһа Эльвира кэлээр диэбитэ диир, балаҕаныгар бар барбыппыт чэйдээбиппит диир, өйдүүр. Онон Ото бу ыарыта оҕолору бөҕө мин эбээлэргэ кылааһынан кыттыбыт. аха, оҕолору кылааһынан балаҕаммар ыҥырааччыбын Ньукуолун күн по очереди улахан сиэним была холобура ыалай 5 сылы быһа кэлбиттэр хубуруччу онтон дьэ ол кэнниттэн ити иккис сиэммэр эмиэ Ньукуолуннуу кэлээччилэр. Наһаа үчүгэй үлэ бөҕөнү ыыта сылдьар эбиккин дьахха тутар үлэни. Эльвира Семеновна бэйэҥ киирэн хаалыаххын эмиэ сөп эбит диэннэ. Биир-биир ситим оттон туох үлэтэ буолла. Чэ киириэм аһаа. Өссө көххө биир эмэ эбээ киирэр эбитэ буолуо бэт буолуо этэ ото мин эмиэ комплекстыам диэдэр Онно Алла Прокопьевна эбээ барты аны бұл эдэр баҕайы оҕолор хим бир туохтара арыычча биһииттэн көрүүлэрэ истиилэрэ атын буоллаа диин гынан хим бир көххө намҥа биир эбээ эмиэ киирдин киирдэ да биир эмэ киирдэ дибэт да Алла Прокопьевна Епсеева диэн бу гимназия Аха. Э, вот кинин куруук бииргэ сылдьабыт, аха. Э, баар да кини? Кини баар, аха. А, хорошо, оччоҕуна хэп, аха. Маҥнайгы А класс эбээтэ. А, хорошо, хэп, аха. Оччоҕо киириэм, аха. Сананан баран токуйдаан баран этэтээриҥ, бөлөххө киириҥ. Билигин даҕаны хайабытаххытын ото толкуйдаан бараҥыт бу кылаас салайааччытыгар тахсыахха буоллаҕа дии. Дьоччоону биһи хайаатар даҕаны ол группаҕа киириэхпит. Оннуттан бүгүн кыттыбыт төрөппүттэрбитигэр махталбыт улахан. Бу эһиги сүрдээх үчүгэй сүбэлэргит, иһитиннэриигит хайаатар даҕаны бу төрөппүттэр тустарыгар туһаныахтара диэммит эрэнэбит. Оннуттан бүгүҥҥү эрэ киэһэнэн бүппэппит, бу кэпсэтиинэн эрэ бүппэппит. Өссө даҕаны салгыы тэрээһиннэр баар буолуохтара. Ол тэрээһиннэргэ бу эһиги именно эппит ити этиилэргит бааллар дии. Ол этиилэри бу хайаан даҕаны төрөппүт кыһата диэн бөлөх итини хайаан да учуоттуоҕа уонна ол тэрээһиннэргэ олоҕуран ыыталыаҕа. Ити этиллибиттэргэ олоҕуран ыытыллыаҕа. Оннуттан өссө даҕаны бары бииргэ именно бу төрөппүт, оскуола, оҕо именно түмүстэҕинэ, бииргэ үлэлээтэҕинэ эрэ туох эрэ хамсааһын тахсыаҕа. Онон баһаалыста инникитин даҕаны өссө киирэҥҥит кыттаарыҥ уонна бу хаһан эмит бүтүө буллаа диэн хааччахтааһын, онтон оскуолаҕа даҕаны тэрээһиннэр буолалларыгар буоллахтарына баһаалыста кэлээрин диэн ыҥырабыт. Так, онуттан бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн манан түмүктүөҕүҥ. Салгыы оттон бары эрэнэ күүтэбит. Уонна кимиэхэ эмитэ ити Махтал, наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Махтал, аха. Эһиэхэ махтал улахан. Этиилэргитин оттон ватсабынан даҕаны ыытаарыҥ кылаас салайааччылар. Махтал барытыгар.